manu lenganga nai on le taiao Abe ole la ua punitia po I poao E sau malua whaasusu I lawa lao Sa sala le punga la au matala uao E dio fo I Samoa whai o na taiao E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taiao nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana So titau pau le sua manie o le vine ula Pau fonga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le asoko ua foa ina ile Samoa moni Le tio fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soko ai nei Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai Betio o I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le nei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Ia, o te whatalo whātu Samoa nei vaenga o le Afiafi ina ua watu tatu temi. Whasuma 50 minute e te aile tula e ono. Toi suma 3 minute tale tula fitu. Whaisituele titi a o la u nanga mo oe le nei aso ia ono nisi fofuanga le ma alfia. O lea, le lava u Taunu'u ia le tatou tautua o le nei tula Afiafi. O le aso tolu se fulu, o le aso muli le nei o le masina o okuso inisi vaenga o le lanulangi ia pi o tae ao e mulia iai. Ia le masina o okuso, ia po le masina lana valu whengai ma le nei vaenga o le lanulangi ia le ngata tono Amerika a ona territory uma ia pe e fōringa whapena ia e o ngatusa
ia ma le faatulaina o le kalena faitauina i totonu o lenei atunu'u ia e maisi ona territory i le nonofo ai o tagata nu'u o lenei atunu'u. Ia uma manatu sa mo le ua taʻitaʻi mai lou soifua ma mai foʻi lo matou ola i lenei vaega o le aso ia o se vaiga matagofie lea ia ua o aina iloa tatou te aulia ma le manuia. Ai o le lava ua o tatou ola ma le mautinoa e le tuulafoʻina e le atua lou soifua a o so matou ola. Iui foʻi na tele mea e fetaomi mai ia ma e ono o a'afia ai le soifua ma le ola ia e faafetai i le atua le foʻi la ua tatou o'o ma i lenei aso tolu ma tasi nisi vaega o lo'o i ai tagata o lo tatou atunu'u ia aso tolu nei ia o le agaga faafetai le i le atua o le lava o tatou toe faitauina i lenei aso ia a o lo'o taufaitumua i tutusa i tatou uma i lana mea alofa sili ona tāua o le ola o le soifua ina o le ola ia i matou i nei ia le mele e momoli pea le vi'inga i lo tatou mataisili ia o lona tulituloina o lo soifua o so matou ola ia i le anga lelei fa'asoa mafua ai ona o tatou aulia ma le manuia ia o lenei aso e ui ina tele le maumea tele le mau fa'alavelave ia o fa'alavelave i mea o lo e nofo maumau ai o Samoa ia e valaau mai valaau ane ma valaau atu ia pi fa'apena e tuli loaina lava i tatou ae le mafai ona tatou sosolai ia o le tasi le vaega tele mo tatou uma e feagai lava i tatou e le gata o fa'afitauli o fa'alavelave fa'aleaiga o fa'afitauli fa'ale tagata lava ia a o le mea sili ona tāua o lo fa'apea lava ona fa'amalumalu mai ona aualofa ma le aga lelei ia e tuli loa ai lou soifua o so matou ola o le vi'iga sili lea i lo tatou matai o manatu tatou afe iā te ia i se tatou tatou te fesili i lo tatou matai e manuia ai mea tatou te faia aua tatou te faia le mea i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi e i'u vale nei aso ia tatou o iā te ia usu se tatou pese faafetai i le atua i tamā le alo ma le agaga ia ona o lona aga lelei fa'asoa taʻitaʻi ai le soifua ina a o le ola i nei tatou afe iā te ia se tatou pese o si mea fa'afoga faafetai le atua lo matou tamā faafetai le alo faafetai le agaga paia faafetai i lou alofa fa'asoa i lo matou ola i'u ma le manuia e ui ina o le lava o lo'o iluga le lā a o fa'agasolosolo mai au o le pogisa a ua matou mautinoa uma atu le tele o lenei aso i lenei atunu'u feagai nisi vaega o le lalolagi o lo maualuga pea le lā ni taeao i nisi vaega a o uiga tāua ia o le fuafuaga o lauafio o le oso a'e o le lā ma le goto atu o lo matou ala mai le taeao ma le ta'oto ifo vi'ia lauafio i mea uma lava faafetai le ola ma le malosi tulu'i i o matou tagata fo'i atu mea uma lava iā te oe vi'ia oe i mea uma ua e faia fa'amagalo i matou tamae ao avatu le matou tautua ma le aunaga i le totopa'i o oe ke riso lo matou ali'i ma lo matou fa'aola ua ole vala'au ai ona o iesu e ali'i ma le fa'aola amene
O le aso fou, uma tātou te talo, ia e pei ona whaiea o masui o tātou uma, ia e ave le tātou uma na usu le tātou pese ma whai le tātou te talo, ia e le au noa le anga le lei whaasoa o tātou matai, whai o ina, o inei, ma tātou uma. Leila se mesili, o le ase isi mesili le soifua mleola, pa wā lea o le anga Faafetai i lo tātou matai. Ona olona le tu la fo ina o i tātou. O le mea manino, tātou e se i le lima maru ese, tātou te o ese, au tātou la vatua, na te tuli loa le soifua ma leona. O le ngang Faafetai tele lea. E ui ona o lea pe e fōlinga e temi whaingatā o leola, e temi o mai ai pua ngā ma whaingatā, e le misi le tau le aso, ma le taimi o le tūlā ma le oti. Ono tātou manatu rola ia lea. Le ai ua waru ese lo tātou atua ma tātou. Ai le ai. Le mawhai o le natura lava o le soifua ma leo langa. E iai le teimi e te whanau e te maliu ma awoti. Tātou te ola i leo langa. Ai iai le mea a o le mea o tātou ola ma le mautinoa. E iai le teimi. A o mai fwila pōpua ngā ia tātou. Tau te oa ma le fifia ma le mautinoa. E whape nā le natura. O mea na whaia e le atua. O a tala o le fofoanga ma tala o le tuspa ia. Ia o le nā. Le mwhenta tu o ese ma mea nā. A o le vi inga ma le Faafetai le atua. Samoa whaafonga le nei aso. Ia o le whaita uina tā ua. O tā ua o tangataola. E le o tā ua o ni tangataoti. Le whaita uina tā ua. I le li o tangata soifua ma tangataola. I le temi le nei. I le taimi lava le nei, lea o te tala no atu, o le nā e te matamata mai. A o aina i loa, pe se kone o mua, se i tūlā o mua, o mai se whaale tonu i a tea upo oi i nā. A i o tā tala noa pea ma le mauti noa. Tā te ola, ai ailo tā taimi. A o le Faafetai la le atua, mele aninta a mata mea i a te ia. E le mwhana ngalo i a tea u le mea fu, pe te mafatua lo pe mo ino te mata te whaalongo tua le tala le tangata e whape mai. Excuse me. Pe te mafatua lo e whape nala u tala e ke whape atu excuse me e whape mai tangata. Bless you. O le mawhauwhaunga lana o le bless ngai o mai tangata pe ata mafatua. O le mawhauwhaunga. E mawhai o le mafatua tua ma uma tua i maleola. Tele me whape na. Mea lana e whapeerta ta bless you. Io e. Aisea, le te mawhatua e te toi ola mai. Mawhaangana, ia e tango la e whaasamoa. Ia e mwhaina, ia oi wa toi ola mai. Pei whapena fo linga ma wingo leolanga. Tātou te le loa le teimi ar te māloa i soifua ma leola. E toi mawhatua la e whapea utala, excuse me, ia pe te whapea fo i tulou. E whapea meilis tangata, bless you. O le winga la na o le mea na. Le na o tātou, piu whai ma Masani i tātou, le mea o le mawhatua lo le tangata, te ia lo ta, le te mawhatua e whapea mai se lo matua pana, bless you. Ia te le lo pana mea nenga whai le pālangi le nā tala.
ai mawhai fo lan tatou e mafatua e whai ona e whape atu. Instead o lo whai atu, bless you. E mwhai whaftai le atua wa toi ola mai. Ioi, ale winga nao mea na. Aisia, e mawhai ona mafatua atu, malu atu ai. E peia o le emo le mata whapea, ioi, le avea o i tatou. Ale winga lana le whai le palangi, le ai ta tau fo le tatou. Ono tatou mawhau fo i tatou. O le a le mea lofa i atu e mau. Pe a e mawhatu atu ma to e. Langa iei le tāu o mea i e Samoa. Le atu nu oe. O le ola le nai te soifua ma o wolai. Pe i a le pa oro lima le whapea. Pe o te whapea tu fo i mo tala noa e te ia lo ai mai o walui fo. Whapena winga lo langa. Mea lana lei na mawhatua ro tangata e whapea bless you. E sea, whaftai wa e toi te i mai, o le nai te mawhatua, ma e toi ola mai. E le whape nāra o le atau. E oi. Sea ran me te le vivi i ai ma Faafetai. E oi. A o leo langa la le te soifua ma o olai. O leo langa, e tele ua leva o no tatou feoti. Ua leva o na e maliu ma oti, ilea nganga. Leva na feoti a nganga o tatou. Feoa i feoti tatou lunga funga ele. Aisia, e oti le nganga o tatou. Ale winga la lea o le tua mela lina amata le tatou ioe. I le tatalo ma le pese. Aisia, na o sa oti a le fale. O sa o amata oti a tu whapea. Ioe. Ele sao ele mea. E ali Tuilaepa le nganga o taua. E ese mea o whale tonu. O le a e sa oti a whai le porkarame, whai oti a le porkarame tatou. Le winga o le tala. E whi oti a nganga o tatou. E oti le nganga o Tuilaepa le whai atu. Le tala. Ale winga lea, tatou te toe tilo ai. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga. Pa ia le lan tatou pepese nei. E Faafetai i sea. E toe whaamanatu mai ia i tatou. Ta tau na toe tilo le tangata. I lona soifua ma lona ola whaale nganga. E ola tatou le tino, a e oti a nganga o tatou. Tatou wheoa i wheoti a ialea. E mate le nganga o tatou. Ia pe whapena. E ala no whangaina le upu tatou, including myself. All of us. Ale winga leo ngā ruenga whamanatu. Toe tilo. Toe sila ifo le tangata. Toe tilo ifo oe li Tuilaepa Faafetai li o sua. O whape i le ola whaleanganga oe. O whape i le ola whaleanganga. Faafetai le atua, tatua uria Manuia le nei aso, o le aso toru se fulu. O le nei masina. O le nei masina, toe tasi asi aso le toe ia mātou ni Amerika. Uma fo ilea o le nei masina. Valu, aukuso, Setema, Oketopa, Novema, Desema. Uma nei aukuso, toe tolu masina. Kafe sole. Pei o le emo le mata le alu le taimi. Le la te ia utoe o mailesi Thanksgiving. Ta ele ingalo ia te au. Le aise pipi e le matu fale i le Thanksgiving taruai. E hoe. Whaatamala, ia a whai niu te whai atu, whaatamala tina o ainga, pe whapea fōi, whaatamala au. Ia, mau i whaatamala maua, le ia se pipi o le mawhale, i le whai, a whai lela o mai lesi Thanksgiving ne lasa. Lela te ia ua, ioi, Setema, Oketopa, Novema, koe o mai lesi Thanksgiving, ai le ingalo le lea i se pipi, ioi, i lungo le laurau ai i le tausanga tarua. Oi, o le mata utia le nā o le vave o le taimi Samoa le Taunu'u le ua te ia o toe o mai lisi kirisi masi
e le ingalo le ai o se mea alofa fai mea alofa uma i tangata o le ainga le se ta mea alofa i le nā tausanga o le la o mene skis masi ele i longa na ngalo le ai o sa ta mea alofa i le nā ke le simasi ai te silafia ele o le mea alofa le mea tau ele o le mea alofa le mea tau tau te tala noa lo le mea tau o le alofa o le ale mea tau te tala noa iai tau te tala noa lo le mea tau o le alofa tātou tala noa i le atua ai o le alofa la le tau te tala noa masani ai te whamai so le do you love me baby yes I do tupuna tala fo pe ale whangaina le upu I love you ele manai ele fo i upu ti ngā tamai titi ele i o potua onga leo langa atoa he tala nolo martene pa le o tene te whai mai I love you ua whale tonu le whape atu e sero ua lofa ia te oe ele anga pe a whasa moa whapena he pe o le mea le na ua whai ma masani ai tūpulanga masani ti ngā na leilo ele stamai titi si pela le love L-O-V-E he tala noa martene e te ia I love you pe se upu e sua malie ai tau te loa la o tau samo tātou te tala noa lo le upu love then we are talking about God tātou te tala noa lo i le upu alofa tātou tala noa i le atua manisi mea sia a o ai la le atua o le atua o le alofa la maia o le atua e lewa aia e mata o tangata o le atua o le nganga a whawhela le alofa lea ne hefe mai o le atua o le alofa la maia a o le te ilo o lona winga a whape o le alofa o le atua o lona winga love can be a spirit esau no winga la o le alofa o le nganga le ala tatu to toa pe tatu tiro papai ai fai mai le tuspa ia o le atua o le alofa la vaia fai falanta tu fapea o le atua o le nganga la vaia a fapea la o le alofa o le nganga a o le tu le yatu le tatu por kalame o le alofa e tatau o na fai lo na tino Ewe, anu vingala na o le atua ya, e ui o le atua o le nganga, ai na tau mawhai a le atua, e whai matangata. Ai se ana tau mawhai e le atua, e whai matangata. Ina ia pai i e le tangata, ina ia i loa e le tangata, ina ia papai i e le tangata, tala noa i e le tangata, i le atua le vaia. Se alofa ina ate le a. E ui la tatu ngā tupuranga tatu te le iwa ai i le atua e ala i a Yesu. Au lana tuspa ia e mori mau i a tatu. O le atua na liu tino tangata. O le atua i loa tangi e ata e fia ai eita. Yoe, lava mai le on sai. Tatu to e o tatu nanga leo o mai tatu o nanga mai Samoa. Mo se temi mate tarano ai ia male tamaitai. Ia o le fo i olo tula i mai i le tātou Samoa na fionga le lua a me tani elu. Ia se i mo se avano matana no tuin. Tue wha uodo tātou po kalama. Ia, ka rofa le lua? Malo soifua Laufionga. Oh, talofa. Ia Faafetai, maua fo i le nei avanoa Samoa. Ia se matana no atu whapea ma le fionga le lua o le tasi fo i o tu stalasinia. Pei o ia lea o lo fai masui o le tātou o nanga mai Samoa. O lo i pai no tu fatasia maoina
ia tala ia auina mai awalo no fosila fia Samoa iso se tafa nei lalolangi o lo mfai ona e mafuta mai ai ia fatalo fa mai le tato nu o mai o le tina le nei vaenga las Manuia Faafetai, o langona lei mai au. le lei se lau pasene langona le atu ai O lo te Manuia Faafetai vatu le faafesili. Ia ai fatalo fatu le tatu atunu. Malo lava. Malo le tapua i Faafetai fo i le lava papale. I sita i mea tua tatu news. Ia aku wailo ngawinga o lau kei kai falfamsino. Pei foi o le nei aso. Ia ai Faafetai o le waulia mai nei foi o solulu i a mātou a ngako ako o solua a. le ua so rua mato nei o na o to le to yaso o nei masina pea Ioe. Ia talo sia se tema e sau mani o na whaamanuianga ia mani mea fo mo tātou. ia le lua o le ua ta nga i le fai ungor tausanga ele o yeise taimi e sui ele sema ia te utoma me o whamasinonga. Ia le foi lawa e na se tūlanga o iei whamasinonga le tatu anu i le nei aso o ana nafi ma le nei vai aso. Ile nei ia aso ia. Ia ua uma fola sanga alo ia le na whai le tai au. Mantua mta upule ia tiu malu matua mai fea fetu. Le na fo i tamali i whasalau mai Australia lea na mai au na tuin hatu e tātou tala mua mua toe whalawa i tele atula tau manga o le mata upulea e tātou tala na mo le aso ai petai. O le mta upu iau ana nei, fola sanga ia na whai ana nei, na amata mai al mta upu fo i le tau mawhai o mai whea e talo sanga i le whaamsino. E whale au ngā molianga. Whale au ngā molianga leo leo. Ioe. Ia ele Italia. Ia ona whailolo le whamasinonga. Na whailolo le whamasinonga. Ai te o whai whamasinonga. Ele io atu uma moli maua Vaaaoao. Alofipo. E tonua na moli mau ele io atu. E Afiafi ia whaipule tonua o le fast. Leisi o lo tutuangia Ioe lo tutuangia la uma. Peitai. Ele ima whai ai ona whaatali el whaamsinonga na Vaaaoao al whaamsinonga ia. Ia sana o tonu ai leo moni mau Vaaaoao Alofipo ia malesi va lena moni mau. Ia ai tal sanga foi ia mai fea. E toe whale au ngā whaamsinonga. Ona o nā mafuanga. Ia mai si a mafuanga na iai. Sa iai foi isi o na reasons. Peitai. Ia e iai foi mafuanga ale whamasino ia le fionga leo ta Raymond Schuster. E tata wai ona whaawau pēr mta upulea. Wanga makwa isi ia kwa le TV screen i totonu. E whaali ai ia tapo o mōni mau whaasalaunga. Maenga o whaasalaunga tau whaaleanga lea. E tangi ai ia le fast. Ia ona umalola ia leo na whaia ia le whaamasinonga le na. Ona atofa lola i le aso. O le aso le na atofa iai. E whai ai fola sanga. Ia po ola a wako muli muli a whaamsino. Amina alo ia. Le lako fusu muli muli a lea pe a. Le aso. Lato fola sanga. Whaaltu la fono. Ia wa maea. Mai ana le lai le o le uli. Wa mai ai pe a ma le. Ia luai tolu tu la taluai. Wa uma. Ia fola sanga na ai malie la. E toe alia e ai. Malisi mata upu. Na sauno ai whamasino. Church leota. E yeli mata upu whaapea na tupu i New Zealand. E fōringa tutusa le lei. O le mta upu company na whaasalalau i New Zealand. Wa whaina lai whaasalaunga ia. Ai sa iri atu po fesa wal whaasalaunga. Ai mawane. E sau mai Amerika. So e whai Amerika. Na lodi Amerika. Ai whai whaasalaunga. A whaina ai company i New Zealand. Ia. O le nana. Na found guilty. Le tangata na whai al whaasalaunga le na. O lea la. Na toe patula ia ia o le case le na ana nei. E le whamasino. E tu e lua. E oe toe whau mai ai. Nia la fola sanga muli. Po nia la fola sanga whaopopo. Fola sanga whaopopo la na. Lea e te tauna o tula sfola ile wai tutonu. Ai whai ai loa whai unga alfa msinonga le mta upulea. Ile sfola ile inumana ile soiva. O se tema. Ia alfa msinonga na.
Ona winga le lua fōringa mai e vave maua le tali o whamasinonga lea tiu manu matua pea. Ia, ana le whaile asfalaile. Asfalaile basa fōa, so iwa. Lea se vava ai re tatu pokalame ma lau fionga tamatai tu stala. E ono tūrai mai se tūranga e whasauina tiu malu, pe e ono a whaina le tūra whono, lea se sila lau fionga tamatai tu stala. Lea wanoa le pulimuli lea o toi ave iai i le mata upu lea lena ufa matala atu lena tupu i New Zealand. E fuanga iai se si au tā mulimuli a, se si sasau mulimuli a lo ia. E whainga tā ona i loa le taimi nei, o fea le malifa iai. O ilo ia tūrai mai mo le rio tiu malu. O Matthew Lemisio ia ma fui maono sefo ai nuu. A oilo ia tūrai mo le rio mo Vaaaoao. Mantua lena avel tangi i leo kulo. O leo la le fea ngai ma. Yoe, o le lo ia leo ia ma le leo prosecutor lava anem tanga luenga leo le li o sala. Ia ai o leisi o chasen. Le lo ia anem tanga luenga leo. Ia. Kalo sia ia la le a le ase sila, o le ase wa ai i whai unga le li wha masino i le teminei. Le whamasino leo, o le mta upua lea na te mana oai. Tu lo lava. Faina. O le, wa televa noa wa mai e le whamasino i lo ia. Te whai e toi whina leo wa whaatolu. Le fo toi ave le si hava noa lea. So, ele whai ngō fia le mata upu i lo, tutilo iai. Le ase tūlanga o fe e sia o le whangatana maua ia witness, ia po mori mau ane li o Vaaaoao. Whaingatana mawana mo li mau. Mana tuana wala au mua a o lae na oi Amerika ia. Ia, oi nei. Ia Vaaaoao a o ia e ana le tangi. Ia, ona toe wala au loa lea. Na iai la mo li mau taimi le na. Len toe wala au ai. Peitai ele ia ona tu. Wano wa aia i tai ia se wa muli fasi. No vai ia se wa muli fasi o sa tai au atoa o sa i fafo ia sa wa muli. Wa o ia mo li mau. Ia ai te uto e olo il te mina wala au i loa. Ai ua iai le whaalawila fafo sei. Ua tupu mai sa vai. Nana malanga i loa se wa muli fasi. Ia ai o lesi mo li mau iai fo ilo na ia tuatuangia fafo sei. Wale mwhai ina au wai. Ia ai le whaatali el whaamsinonga. Ufa awawa. Ma tatou e mta upu ave e tatou wha mua. E mta upu e le tau ona ave e wha mua. Ia. Ave wha mua wha msino ngai tau ona mala am wha awa mta upu lea. Lea se fōringa le lua o tūlanga fo i ele mau video i e sala lau solo mori mau umana mau video. Ele ma whaina latu seisi mori mau ma se video awa peo ngai batu le big screen TV. Ma se video play. Awa le meo le ano le video nga pe whaitau e mori mau ai i tūlanga tau whaleanga. Lea se tala lau whionga tamata. Pe ana wha pea o lae na provide. O lae na ave uma videos na i tonu. Awa e tatau na ave tonu o mona ilo ai lea ele tu te fua i ai lato te. E taime wha masinonga. Ai a whaina al tasi al mea na ave i tonu. Na al pau foi ana al me titilo i el wha masinonga. Ai. E wha pe whea la tu langa o leo, wapi o leo wala tu handling a case. E sao leo. E le ma whaila leo collecting the evidence wha pe le mea le video le lunga le YouTube. E leo i ese tu langa wha pena. Sa whai lava le tala le mori mau ia Vaaaoao. I le taimi lea la a tā mai ia le video mua lea na play. Se vaenga lea ai o iai isi video
e tele. Ia. O lo ia te ia, e mawhai ona whaari. Leo la ana mawala wano. Sorry. Ia, pe tau whaane nefu la titia i le channel, io la ta channel. Ia, ona ole tangata mata video le iai, io e video mea ia, io e leo isi tu inga video, a le video o mea ia o tau whaaleanga. Pe o le mea na pe tuere tala, e a fe mafe me lunga. Au na fōringa mai tau le lava mori mau. Nea se vava ai e tau whionga i tustala ia tūnanga. E tau te tua ia tapenanga. Wai whai ngofia. E whai ngofia e te ilo ngofia tangata lai lapi. Te lo ngofia tangata lai e whakem kem. Te lo ngofia tua le tangata lai le ato toa la na alu e whai le mea le alu e whai e te tau na tapena mai lava. I taimi atoa lea. So, a whai o nato te tamtanga ima mai mua mai mele tupu. I o mena tupu i tail whamsinonga. Ia, tātou tālia le vai aso fau, i le whamasinonga lea tiu malu, ia ma leo, pe o na ave ai le tangi le li o Vaaaoao. E i se teimi o le nei aso matitala noi fo i Vaaaoao, ia le fo i lalo pisi o ia Vaaaoao, o ia e ana le tangi. Ta se mai le whamasinonga lea ua ave tala ma ua fia isi, whanoa isi, fia isi, ona o le whamasinonga lea ua la toi fo i Tuilaepa, ma lea lai le pule i le fonutanga ia whaangaina lo lava la aulia e o la ui tumalo. La se tala i le vang. Manga ia. Sa tau na utango e lafu atu whai unga iau e. Ai wakele a mea ukupungia i ngia Afiafi. Watua iau na watu whai unga te whai tau wai mai ai. Ai i le whai unga ia. Wakele ia. Ano utango samurai si kama i mea. Na sa whai tuol tatou news. So sta mai vai ngā la le ano utango au whapu upu i ai. Peo no tau whaafonga i ai. Wa fautua i nai el whamsinonga ia le palemene, ia po le fonga Fetalai foi. E toe tangai, ko e revisit, lato tulafono al palemene, ma le whainga o lato fasalanga. O le situ, o le ua whai mai le whamasinonga. Amata mai ana nafi le ana Fofogaina i le whamsinonga, le whai unga. Amata tuai le aso le nā. E le to eise tu la fono fa la bela ai le to e foi o fai pule ia io la tiu te fa fai pule lono winga o le isi te me e tawa fia il palmene ia o ke topa e o ai tuton o le fai unga le whamusinonga o le sala lau mai e tala le fai tau atu o le whapea nisi e sori tu la fono le fai unga le pale mene na fai pe sori fa vai le fai mai le fai unga le whamusinonga e le whale au ngaina o fea tonu o tonu le upu e suti i le mele ma le toe fo i o la ua o sori fa vai le fai unga le fai e pale mene pe sori tu la fono pe na le wha ngaina lava e le whamusinonga o le sa o ringa ngana e wha ngai i le mele o te lei tau atu le fai unga ka ilo ia ke ua ia se si vai ngol fai unga se upu unconstitution po se upu illegal o te lei tau atu ai upu na e lua le fai unga e ke ua misi la ua ai ai o le whaupunga le iai e tatau o na toe whai i a latou e tatau o na toe tilo le whainga o latou tulafono ina ia o ngā tusa mal whaavai. E whaafewhea le tūranga fo i le o lona winga o le o toe fo i a i tonu i la ua. Ai lava le teimi e toe whai ele whai unga le pale mene lava ia. Ona lepe i tasi si lape whai tau atua ia uia. O le lape o le pale mene po le whonga Fetalai. O le ai uni ava noa e tua i a la ua e whai eisi a la tala o ava noa. Ana ua tuu i eini ava noa. O le hasi whamtanga i le vaina. E isi mena lape.
Fetalai ma le palemene. Na mawal taimi matala no ai ma le fionga le fonga fetalai ana le la le tai au. Na ofisili ai le pito le na. Po le ale tanga ia la na fionga. I le itu lea sa sa ye sona lape. Na fai mai o le lape le nana iai. Le ai fai mai iai. O na le avea iai se avanoa. E fai mai iai salatala. So, o le la it's more like o lau admit mai nga ia tatou. Ele fonga fetalai ia tatou. Yes, there was. Ma ele lape. Peitai. Ele o ke le fa Samoa fo ele upunga soli fa vai. Yeah. Yeah. Ai ona olo o ia le olo cautious level fam sinonga ilana fa ai unga. Yeah. Fai mai e fai le lato fa ai unga. E o ngā tusa mal fa vai e fai ala to tula fono o ngā tusa mal fa vai. Ai ia e pule ala to. Wa le taita tilo atu le lua fa mole. Langa pe o le ua tau ese la ngona ape o la taita feito ele o afai ele o leanga le fai unga fa msinonga. Le ai. Le ai. Le ai. O la titilo iai lai Atua fai unga fa msinonga. Yeah. Ele lei mo tu umai lua. It's a win-win for both. Ele lei mo tu umai lua. Len fai mai Tuilaepa. Ia. La fo u fai mai Tuilaepa ia ua ngā fo ilea. Titilo iai. Ai Faafetai o le wa tupul nei time. Nai lol faatali mo seisi fa ngā malo ilu matu. Ai Faafetai o le wa tupul nei time ma fo loa. Ai se ana le na le pa ia se fai wa wa au le fam sinonga wa ia tali wa faita u mai tangata ala se faita u lo ta mete tu stala na se ana le pa ia se vai ngor fai unga fam sinonga i le me le back pain ia po o le totongi o ila ua i le taimi na amata mai le fasalanga le tu mau le se ia o mai le sona nafi a le pe folinga mai le tala fam sinonga faatoa amata mai le sona nafi si o ile taimi o le ale taimi ai le amata mai tua le ai la se back pay tu lango tong la tu lango va na sa no ngal vanga Ele o ta ua mai le fai unga. Ele o ta ua mai le fai unga le fam sinonga. Fa pea mai a ia toe totongi o la taimi na le iai totongi. Ai o loo manino mai le fai unga le fam sinonga. Ele ai se fa la vela vea o ila ua. Ele ai se tu la fono fa la vela vea. Ele toe fo i o sui nei i totonu. A mata tu le asole nei o le fai unga ananafi. So no fesili la ia le ile fonga fetalai. O faafefea la totongi i tua o tangat o fai pule nei. Ai fa mai le fonga fetalai. O lona ia fa awinga iai. Ai se i toe tilo le iai. Ai o lona ia fa awinga. A mata atu i le aso o nai fa mai fai unga. A mata atu i le aso e fa ala wa i tele ai le nei fai unga. O ana nafi. O longo winga. E koe fo i kongu. Ai fa ko a makang fai ngā rue ngā ngafi. o ina la ta tilo iai a wa ana fa pe mai le fai unga fa masinonga e toi totongi u maso sa iai tua ila u ona winga o le lava lai folinga mai e te tau e toi lafo i le pale mene sa na fai unga luna ele o ai aina fo ila ele fa masinonga ia fai unga le pale mene o sa o le pea No. Nai sa o le lei oe. Nai sa o le lei ya. Ele o ai aina la val fam sinonga. Fai unga pal mene. Pau la val mta upule a apa el fam sinonga. Ole tu la fono. Pe na fa tu la fono. Ia le ngā inga le na fai na fa te ai pe fa sa salai. Fai pule ia. A le fai mai ia fa masinonga. Ele ai se tu la fono. Fa la vela vea ila ua ia. Uno winga. Ai tu atul faitali al palmene. It's up to that body. That body is the parliament. O lona winga lava la i ai le faitalia i le pale mene i le lumana i fea ngai malau. Ioi. O le pule le palmene. O le faitalia al palmene. Ele, nai manino mai ai na. Ele o ai ai na le famsinonga. Mea fai al palmene ma la tu fai unga. Ai mai se o fai unga. Faafetai le lua
Oa nisi whamasinonga ese mai le lua leo tatara noina. E te lem ta upuna whangasolo ai I le nei vai aso. E te lo foi tato, a whai te whamanatu mai ta upu whamasinonga na e te manatua. Ia ona na utala noa atuai lea. Ai, ona mta upu lea sa atuli lava na walwa nafi. Da so atua lava nafi, tele lo waso nafi. Na walwa e tuli le malai va lele le whangali. Ona ua tele fo I whaupunga ma whamatalanga whalele iai. So na walwala e tuli mta upule na luelo waso nafi. Ai misi ai si whamasinonga nafi. Ai, ola mla vale le whangali. Na uta amilo I ainga umale ele malai. Ni au tafol malai. Ainga au tafol malai. Pe whape I mai ia solato finangalo. O kele o whale ngō laku ai la kāpungi. Ele intangata o iai. So na maota lana I tangata na walu iai. Ia, o ainga lai whai whale o loa. E fia fia. Fia fia la atoe maua le avanoa. E toe mawai ia ni seleni. Ai, e iai fo I tu. Lai te e ai. O tu la pele wa la tole la tai fo iai. A whaola le vaalele. Pa mai lo matua. Ia e u mai le ngō o kula wal vaalele ine ia mātou. A o la ngā whaola e pasi uma mai alek mau karsingi. Pa u mas ile manon karsingi. Masani ala o na anu oke iai. E wha u I o. Ale o le na. O ngai o le pito I sasae. Ilu ngai o le vanu. O ingai whaola I ko vaalele ngā whaasawe la ia. So na talo sa ngai la ngai ile whai ngā malo taluai. Ile teimina o tupuna whale tonu. So na fia la wale semla vaalele peitai. Wale foi man tupe mau e tangata. Ala to pisi nisi. Wale teimina nei leo to alua tutala la tala. E na tele te ena. E na tele o te ena. Ola tu les foi fale o loa. Wale fia ia. Wale tala foi na e tasi. Ia na ile si ainga ile si tuala. Ole whamtalanga foi na e tasi. Lo lango ala tau Manuia, mangaia pe ako kala laka I me feo ai. O malolo ngā, te sauna e whaile ngā luenga le nuu. Ale ngā luenga le whale a onga. Na walu lola ia e alu ngā itua le awala ngā wā, le awala alu le primary school ale nuu leo whangali iuta. Le lako maua kuai pule nuu. Le ele pule nuu, o la iai ma se vaenga o matai ma au manga o le whaile te lea. Ulo manatua se whale a onga wo lea e a o ngai tamai o tamai te ale ai o le hall o le lato hall na ua fai e tele lava e fa so e tupe ai e mafai ona fai ai fai poiponga nu fai ni aso fa nau e mawaini tupe le a onga ua avea foi mafale e sulu fai ai e taimi o Faafetai o swing o tau pe a ngi se fa ia nala avea ina malato fale sulu fai ai ia mangai ale makalonga male malpule no la fionga salu ia mafai lona fa fai ngo fie no fasilia tu yan blai valele wa ka foi kalonga blai valele ya a tala la pule no ele o te ena lo mato no ia ngal malo po atina e fai mautele te ena e pawa le mele na mato tam fai ai la uma na avel mato tusi ile afionga ile minister o ngadwenga ya olo ia ma kopi ai le fionga al palemia fia me na me ta afa ile mta upul nei e te taua ona langona so mato leo e mato te langoina ya tina el malo ai o le nganga leo lo mato tau mo fai atuai ali malola iolo no silafia famai o ko kele kanga o inei ilo mato nu e mai se ainga ai au tafa ma mali liu famai to tele tangata wa mali liu ona ole kasale sa mai valele ya famai nei fesile silingia fo ipe yeni ola to tusi fo mai ai ole na tulanga ele ka mo so kusfa fo mai kilo ai e ke vai a kwa ke ngofo mai fa longo ke lor mangonge sau e ma er kanga e ko kele kanga ka mali liu I around the airport ia ole si ya ole si la tulanga ole si fa le ton na le yai le la to concern nga le nga ave la ko kusi le mano
Yo. Mo fa kule iai. Ulele la a. Ulele fu ngal malo. Ai fu ngal malo e mai ngola ku fangua. Fangua le sala si le nga uko lako. Tele fanua sala si fangali. So a tonu e o ye fu ngal malo e vai fanua na elisi mo na ola to wa na fangali ia e nga va elisi pe fatau fo fanua ia ulala setanga ia to nu fa bai oi ia le se fo me nga le kirkilo ia ka sangal malo pe mo mai ngai fa fangua e mai fua o ai nga umai ngai makungu ele kusa umo isi ai ngai fa nga fakia fangua o isi ai ngai ele nga fakia fangua ia ona umai lo le ina le wa ma wa tule nga ngol pule nu ia to mo ma felo inga ma olo ana na fifo ioi ia o le saunoanga ale minsta ia olo titilo olo anga e tupe mau fa mai olo o tangata umai sa fainga ngai il malai ba lele o kilingi o fa lo kofe skula ki tangata umai mai fangali tangata umai mai le nu uia manu ula lata o le tu malo le manuia umai e telefoi ia e iai a inga ua toe fau la to fale ina ia mawhai ona whaatali malo accommodate tai tangata palanga pe on mele na iai a ofewa i lele sao mai tangata mai sa vai ino no fo ina ka polo o mai America Samoa no fo ina ngol malai ka polo mawhai pisi nisi i lata atu i malai va lele tulanga na le na iai ia e toe o uma iai il fa moele iai e toe talan malai va lele o sao nanga na olo Manuia ma toe Manuia ai tamau ainga ioi le lua fa mo le au le I fa o le asa fa tau fa le mafau I le mamau o ainga ma le malai vale le ato se maila o ainga ele ato se maila o fale o ainga ma le malai vale le na so fa tau fa le mafau ele ako ke ma ke penga 5 salau ia ma le 5 salau mita wai e va ile awal tele so o le awal tele fuai fola o el tele o awal tele ngal ka kasi ka vale one lane ai o awal tele ai tu ile pito o awal tele ona esa vale le fala o ke penga le 5 le ngo la e ku fala o a le se ku o awal tele le piko ile malai ba lele ia kim ke ape se fulu lua la o e ka le pa malai va lele so pe a male ya le a ko fo se lu se la mika I think le va le distance le mai le va le ai ngai le situala so el tamir sangal na el pito le ya el pito itai le ya el malai tapolo e fa pena le mamau a o pito yuta tu sale le mamau fa pena fo iluma el pito mai ya pia ai o le alu le nga o ilunga le vanu le alu nga el pito sa el malai ya le ni fale o yai ngale bangwa nga yen ko ngala au ko nga bao Fasa ya ole ana so le lua fa mo le to umista temi ole ana la fa tau langa le pe o tau contradict le fa longo ia mo di mau nisi na fe mo fia ke a le sau le tala isi al purinu malato to tere tanta mali liu le veipa ile ea le gas le la tu palele la so si sila fa arta mai tai tu stala I le vai le fa meni si fia ua mau le afto e mau no le fa meni si o fia o ua to tele la tu mali liu ile kesi le la tu le vale e mana o mien fa ma o ninga o tala pulu ia na e mana o mien fa ma o ninga o tala nola ia ile minister ana na filava le minister va le fionga le tinu Wayne fa ko yai le mala va le fangali o le stala ia va le ai ola na saunoanga o le fono le ana fai tutuila le Samoa a Samoa lua na tala noi na mata upulea ai o le tulanga le utitilo iai sa to tele a ia la fai pisinesi America Samoa
sa talo sanga ifo mo le talaina ole le ngata le na ia o tai fo o sai talo sanga ina to talo malai le ai mana umia mo feo inga ia i le vao nu ai e awai ia le tinu u le toe fai o le mlai vaalele awa fo le la toe atina e ai nei mama wai tupe le Samoa a tonu na le paule o le si awala o le a mau wai tele se tupe maua ma va vele tupe sa o le Samoa Airways e fa ka wai se si vaalele o i sa tele le tupe na mau wai a tatala na va eseloa pa ulo i lalo le tupe maua le Samoa Airways fe kau iai male lockdown le na fai ai o le si fo i tūlanga na tiltilo iai ia le minista le o ngā nuenga ma wafu ma malai vaalele ia olo sauna olo na le paule o le port pen na le paule o le Taunu'u e mawhai ona lele atu el tangata e whaonga ai malai vaalele le i whawai le malai vaalele le i maota malai vaalele la ia sau pa mai olo e reise vale lele aku i fale olo anga i maota o la wo i mauka ngale punga le vaa alu i lalo al koe o soku i fale olo mai mountain ai o i fangali paulo mla ba lele e mafai ai una fai fa inga na ma fa au nga ai ba malai ba lele lu ala savai ya faisi matango firum ta pule te tara noi fa mole langa o le pe foringa lua tu nga mori mau i le mele manir to tilo ia o le tatu malo no o le mori mau to tere tanta mali liu le kesi me le vale ia e mori mau foi nisi o to e tatala o mawai pisi nisi ainga ma to tere nisi fia ia e le tatu te tilo le mena e anga ia i mole lumanai ai mana matango fielo o mengo mta puna e fai e fa mtala loto ile atunu ai mai sale fio anga le ai mai sale fio anga fangadi ona o latu tonu e fia ngai i e fa i o le pa o balele o le kesi sa that's mele right ia ia o le ia mana tua fo ia le fa pe ele pe o nei atunu take off atu land mai take off atu land mai ia masaro pe na o le tai ao e so se valele pe tasi lua valele le aso ele pe nei atu tele la se va ia la u fionga te metai tusa sao inal mena ye oto pa u ava lele like kai lua kai mi malava pa u va lele a ole alla se la lo langi utangata le no fola talata mai malai va lele le tu puele mele mal pispisa ole o te lei whaalonga wa ia nisi wa mali liu mai e se kasa pol manong le kesi so le tulanga na e mana umia ia na maus fa maulinga mai le moli maua le pule no o le sui o le malo i le no ina mta upuanga onga le ai sao e onga tele altu wa inga le e tauna tātou toe titilo iai i ngā telena tau fo i le malo ai o whangali i fo ia e au na au mai iluma ni ala tō whamauninga mana ia na fatupu manatu tatanoanga lo fionga te metai tustala ia ona o tatai mi mana ia le nei ava no ta maua lea o a nisi vaenga tā ua mea tau whamasinonga ia este mai whamasinonga mo lo silafia e au ngā mo le whafonga angar tātou atunu ma le whaaloalo ele mta uput lea tau whamasinonga o whanua masuafa ia taluai o le ua whaatatia o nā wau tau silafia le toe whaatatia ese o le tulafono le whamsinonga lua o valu whaatasiai ma le tulafono o le whabai le whaatatia le rimi nei te le mta upu leo lo whaatalitali i le taimi e toe au maia i luma le teuteu mo le tulafono lea ina ia toe lalanga e aima ta upu ia i luma so e o mai nei ia ai isi mata upu ai si ainga ua fesota i ai whapea ua fesota i atu ia le plestene o le whaamsinonga o whanua masuafa pepa na o e whai pea la tum tau ia peita ai o lai te ena e la tau le ai
Ele whaia mātou ta upu se ia oa ina lote le wha le tonu le iai i le whaavae ia ma le tulafono whamasinonga whanua maswafa. Lea la, o le onga o le tulanga le nā ma le tulafono o lea pa tawhia le taimi nei. Ua lea iai ia ni o toi whaamalo lo ai. Pe o tu ta Tasi Atua whamasino ia o. Whamasino ia ngā abaku ila lo tulafono ngā. Walenga effective. Ia, malisi mea. O lenga whai mai sa oa ia le malo. Ele se whamasingonga tua ilo. Ma lono winga. O mata upu tua ilo uma ilalo i. Kei mirengei. Koe o ilunga ile whamasinonga maua nunga. E ilo mai ai. Wale ufa lea ngaina. Le whamasinonga tua ilo lena whaatu. Ele tu la fono fo. So o le kelenga mka upu ka kia le iai. O mta upu tua ilo. Le whamasinonga la ia le o whanua maswafa. Ai o I le whamasinonga maua lunga. Ele o saulo ma fofau le tele mta upu leo o lisi ai le taimi nei. Ai o lo whaanga solo mata upu tuua. Ma mata upu o le tele o mata upu ia e tu ngā tele. O whala au whaasaina. O whala au whaasaina lava lea o ai tamaiti la iti. O lo o Afia I whala au whaasaina. O le tele na mta upu ia lo te. Faatusi ai. Mama ta upu tau sa wanga. Manafi fo ilea na Vaaaoao ele mta upu tau sa wanga. E onga fo I mai le tele hita tal noa iai. Mata ngā o nā jo ai ngā wha masinonga. Ia mai le o whaatanga fo I o na wha salalau. Ia I ngō tamaiti ale ngata le nā o tangata ia so o tanga iai. E lo ngō fie ai. Ule ai. Ai o lo whaatanga le wha masinonga. Ona tuu pe a wha mao. Nia le ngol tangata lea nga pray lungo kamai kiki por kiki. Wa ave lungo o le lisi o le stala. Le stala ilo na ingoa ia ilo ai o ia lea o lo na itu ai ngā tangata lea. O lo mawhai na whai al na. Lea le tūlanga o le mea lea te whaalongo I mo meo whai ngā whiusua inga tutongi. Lea ta ua fo I telefou na nafi. O whape o nisi o tamai tai o whai ngā luenga I tangata pālangi. Ma tangata I tonu o tatua nu e pei e whai mo meo whiusua inga tutongi. Ele fou na mea. Ele fou le na whale. Ele fou le na hanga. Po se tū. Ilu tatua tunu. O te whaluaina. O te mana tua a o wa onga. Te mana tua a o wa onga. Ka ke saule pasi ku I walo te whaasanga ngā ele mea ngai ele mā ke ki aso la. Le tu mai tai o. Ke saule pasi ku I o. Ai o tailai mata utu. O ina le na ufa alongo. Ia ele fale funga fale lua le na tu manga lua. Uma loa le bridge. Uma loa le awala lau papa le a vai singano. Alu loa whape alua ngai o lufi. Ai alu loa soi maka uku. Ai lai ngā ku me fale funga fale lua I ngā. Ia pe le winga na lau tala. Ona o le na mai au news and nafi. Ai o le fale le na. O te lo le le ia. A foi o le matu fale nai mtau tu tai sa no foi le siwa temi nai mtau tu tai. Ia o le fale la na sa no foi nai to telefone te mai tai pe to ono. E to a fale ono sa no foi le fale na o le la to le ngaluenga. Yeah. Ai ona o le media ele I lau tele malosi na taimi. Ioe. Peitai. O lea ua malosi mai o tau ia, o tau le media. Ma pei ua au mai I lunga. Ai le se mea fau. A le la pei la a tautala I mai le mea pei la fau ai whaalongo tangata. Ai le se mea fau. Ia le pea la o pei na fi e tatu tala nafi. Le a sau sila ma sau tanga I levan. E whaingata pe au ngatata fo I tangata e tala noa iai. Awa o le lipoti le nā lea na watu e tātou tala nafi. O le lipoti o le whai unga o le suenga na whai e luafe sunono. Le luafe lua le nei. I le wā luafe ma sunono o le luafe lua. No whai ai fo I tustu singa.
na wan foi fai so suenga ele mta upula valea e tasi so ole abatu ilungo tato tala na tafi ole mta upula na o te lai mata fefe pe na upopole le fainga awa o lo te mautino o me lai tupu io e o ale taimile nei a e savali atuanga i le taulanga e te maua ta maita ia na ufa tala noaina i le pea ma le 5 le 1 tausanga taluai o le lato mea na la foi fai le ai i le area le na ufa tala noa ai io so ai no tala noa foi la i le tamaita i fu mai o lo ngafa po lo fai ngā renga lo na ia lea tiute o i le itu lea e o iai ia tangata e maua i sexual transmitted diseases STDs o lana tala kele makua kele au kenge makama e mamai ala tulteine tasi wa mai ona suela ia le ina po fea ai ala ku fo le kama wa afia ia onga sa li lola ia le ai mawa enga ike o information la nei ele o mo fa ona fa ala wa itele la to ai a o tie mana na o ia lau tele ina ia mafai ai ona sue uma mai tangata ia wa afia awa o fa maina o feuso inga lea fo e mafai ona so tanga isi mai ese afia ita mai tai malo Saunoi so na iai fo ile vai taimi na alu ile si fo ita mai tai tu stala alu vo ile e tau mafai e alu nana anga ilunga va fangota na fa ina i steine na vai taimi te ape amale se fulu lua more than 10 years ago na fa ina i ta mai tai tu stala ile mena o loa ai mulmuli e ta mai tai o le watu nana te tu stala le ilunga va fangota fia i loa le mele so ia ono toi molo au atua ia lea ai e iai fa la poto ngai i nei molo o latou tamafai e taofi e taofi ele mfaina taofi pe a fai ona pawale o le mea le o lai le teine fai mai le teine le ana utala no iai te le ta ua le ingoa ile na taimi le na ua loi fo ia ua fai le so enga alua tual tamalo se fultala ia o se fultala alua tu fo ile apeta vale na le alua tu o so tu o le o le Failautusi le library le Nelson's Memorial Library le kalango le waki marka milo mai ai nga alu le waki pe o so mai fo i lumol faleia o so mai ina piki le teine ina ai ave taxi Samoa ia ale mai a piki nga ia nga ole a akwa ngal suka la su 5 kala ia ole tulanga le na ia io ia ai ole teine a lea no fatal noanga o saina fa mai ka malolo saina a e saule afiafi u fai mai au a saule afiafi e tono fono foi I mai fatal tali mai tau sa vali mai a se ka malo saina pe u mai se ka nga pepa i fe ko le library ke man ko le library library so o male wati le pito la nga ile sami ia nga le tule na ma ke kioi le I pi kwa sifu le sifu ma ke kioi o I ko le waki ana ko le waki ai ku mali central bank le o ngai ku sifu o ina le area le na le to o manga ia teine nei ia fa pena fo I tamalolo mai fafo ia matato wa tamalolo sorry winga u fatu teleina le mele I lo tatonu o le fa o tala no ia ile nei taimi ona o lewa wow o lewa tato langa le tato langa e luan ta upule le foi la fatal no ai nei taimi ai o so enga le ia fa ma nga ia tato tal no ia on wa fes fu le ona li poti le la so fina ngalo o te mai tu stala fina ngalo te mai taina wa mai o lana major income
pe afuala ile tulanga wala ina le tafia ia tulanga ona o lea wa mai o tala o le income lea ta mai tai e o laino na ainga o la se tatu vai Ua faule malo. Ua tauna o lātou rescue. Ua tauna o lātou taufi pe a se malo kirisiano. Aua tātou uma tangata kirisiano a Samoa. E matua ino si atu ma ngā whaapea. So a whaila o le ua tātou le malo kirisiano. Ua taun whaisala tō whaingai taufi ai. Aua o te taliton. O le tō tele a ue e whainga aluenga le taulanga ia pia. Ma lātou ilo uma tangata i utalo atu ai. o no winga sa iai le vai te le ale umi tanu na e sa o te alu siam Samoa ua iai ai o no winga sa iai se teimi e le i e te iloa o lea ua o mai tatu malolo na tolu ai la fai nai mana i tatu tanu nga temi se i tua tu leva noa au mai sa sa no nga munmuni o fa fa nga tatu tu ia o malolo le o ta o mo le mai asfo A tono atul vai as fo e fo ni si tala fo e mol taimi nei. Mol ya tul faafetai. Fa malu luot fo i ni fina ngalo o afia e ta io e tal noanga fa sam sama noel nei taimi. Ia o tala tato we vai. Ai le fa pe o le take it serious ma. E o ina i fo i ia ma alu ia nga iluma. Ia e ai faafetai lava. Ia ai ni i lua le talia o yo to maota lawa ai o lo fatele atu. fa tai so i fu mai Manuia Feiloaiga so ruru al Yeah. vasfo so i fu Yeah, thank you. ta lo fa lo fionga ile Tusi o le tatu ainga o le Faatuatua i le tua Samoa Tasi. Samoa le fu maua ni avanoa ia ua mavai atu le tomatai tu stala le o tatu Feiloai ma le tatu paanga Masani ia le fionga i le Tusi po le Fetalaiga ia Vaaaoao Salumalo Alofipo o le tatu paanga Masani ia ua maua fo i le nei avanoa e whaauauai i le tautua o le nei Afiafi whatalofa maia i le tātou Taunu'u lau fionga i le Failautusi o le ainga. Ma e unanga lei o le tua nei foi tu la Afiafi, ma o lunga pelo na viinga i lau sunga Tuilaepa, li o Faafetai sua, e tai nane foi le whafonga anga a Samoa i so se tuo le nei foi ke lope o tō au maumpa pa o ai, ia e tai nane foi se o tātou atu nei Samoa, ia tā lofa lava. Ia, malo, Faafetai o vai atu sore tui te atu tusari i lau la e maro ta ofori. Ia, ua te manatu fua e lafo mai, Faafetai o le ua maua nei avanoa taua lau fionga e le i mai ale le tatanoanga le vai ason te nei ia ona ua motu atu lava le tatanoanga ia ma e aluatuai. Ia, oa mai le tatou Taunu'u le tau ma le tūlanga o whaamai ma tūlanga whapenai le nei vai tau. Lau. O le tau o lo o vaia le susu le taimile nei, na malingi ti munga i le tai au lava na mātanga o fie le uso le la pe taiane, i u solo mai le uli vainga ainga ia mo ina lona malingi e ti munga i o wao ngā foi. E mo mia lava si ti munga le ngata mo merito, mo e foi le fonga tau mafa, tau tafi o fie le pefu, o e fisiningia foi le whaamai, o le mutua pesi al furu ia tātou te minei, e ua wha foi le leo la toi whainga al furu. Ia o lo tau mwhai lava tau iwi, pei fo le sau noanga a le sunga la uli le male toa. E fongi ale isu kulou mao, ia o le mea nā le whai e whape nā ao lo lango le leilo tātou sa lau, te le lui tau. Ia o lui tau lava e ngafa tau li maina, i so se au ala e mwhai na wha o ia ai, ia ma wha fwe pēr lo tātou ainga, tātou atunu, ia whape fo i le vā no fwai ma so se i tuole nei fo i ke lope lau sunga Tuilaepa. Faafetai, ba tala noa ele umatei sa ofisiringia le tūlanga le ua Vaavaoao foi le Taunu'u, maua e mai tala fia, maua e o lo le fia, ia mau foi e le popole i le tūlanga o i le whaamasinonga lea na whai ana nafi. E le pēr lo ta amata i le vanga le Manuia fausi mea sia.
ile tulaga famsinonga o Tuilaepa ia ma Rimoni le ala pule. Las tulaga o le tūlanga moni lava lo ta oto ai le unga lena o mai i le whamasinonga. O le tūlanga lea i le process le whai o le whai unga ala fionga le whonga Fetalai. A i le imoa se avanoa e mawhai o le fasili atu matali mai a le sunga atu la epa. Pe ala le process le na. Awane ingalo. O lo tu maua ia le tūlanga le na o lo no fosala pe ila ue pe o le mena yai. E leo mfaina ve esea le tūlanga le na. O le ala ua talitonu ma ua tusa ma mau tu na whaavai ai i unga le whamasinonga. E whaapea le unga. E o mai ia Tuilaepa ma limoni. E mai se lava Tuilaepa i esa vanoa tu i eise vesili ilo na tali leo Tuilaepa. Ai pule lava le fonga Fetalai lana ia whai unga whai. Le mela nai le ayaina e le whamsinonga. Ai ayaina le whamsinonga. Le ayat tau so stangata lava. E tauna ilo ai. O nai tali tonu lato. E le imau e Tuilaepa lea vanoa. Lea vanoa le imau e so sesi. O le tato te iai i le painga malo wha te mkalasi. E le whapeo le laititi o tangata. O na le imau le sona vanoa e tali ai pe fetili ni ai. Pe o le matua po le tawalo pe le tawalo e alanga te tau ona iai le ai te tau o tangata e mawhaina fasili matali ai mantua fo o lesa iai le avanoa sa fasili ngi ai lunga wata a pe o le virtue lena whaifa talanga ma le tatou o iai lava le vaenga nga e tau la tou o le vaenga su e wha palimene komiti wha palimene lesa la tu kai li me ia no wala le no Tuilaepa ina e fesili matali ai le no wala le no fa pena Tuilaepa i to tonu o parliament ai wa fai pa i unga ala fionga fong Fetalai e pe ina le ta wala mai ai le mau ala fionga ia fionga famsino ia mai fatu mawina lava lo la tou ta tonunga i tau fisio le tu la fon e tu ava noa i tanga Taunu'u Samoa ma so se Tasi e famsina ai o le o mai le tonu o parliament ia le mela me pule la fionga i fong Fetalai ia mal parliament mantua foi o parliament lima suma Tasi sui o tumalo fa o popo le mai si sui ale fa popo mai e toto na mo lu lima suma fa le sui tu mai tai fa popo mai la taua sui tu mai tai fa popo mai i ani patai tu pai lalo ma le sui tu mai tai e fa o popo mai i ano a maa numera lua ona lima suma faila ia le o sui o tonu parliament o ila toula ia e fai unga fa Tasi ma le fonga Fetalai i po le ale tūlanga o le aiai tatou fatalia la lupe pula wa leo o matu sia vai a lo iai po ile si vai ia e uma mai a motai a mota ia lo ta oto mai foi mo tatou sila tapua i masi po le ale tūlanga iai o le vaenga le na ia mo sina famanga lai titina a tonu le longo mali e lau anga Samoa ia pe longo fia fo inisi ai ala ngata tau ona uia pe ala tu la fon e pe o le mau lava na ale tatou ai ngol fatu le tu sa mo tas na maua se lua avanoa va ama le fonga Fetalai faafefena misi i le fonga Fetalai se avanoa e talanoa i Tuilaepa ua fuai lona winga i le ima se mese ai le faiunga le whamsinonga e sao lele le faiunga le whamsinonga alfa siliva mo se lua avanoa faafefena misi i le fonga Fetalai le avanoa le talanoa i fesiliatu talimai pei o le avanoa na maua Tuilaepa ia markomisi suele ke mantua la e le pena tau sila fia na fasa lau male taimi le sa faile i unga o Tuilaepa e le se so tatou na vaai se fatal noanga e faonga ina ai ia upenga ta failangi ia pe le ta o tatou le sumu ia po le virtual foi le famtala nisi o lono winga e le fatanu wina le vaenga e pe ta taun fatanu wina i lau na vaai te le lola le fionga fong Fetalai pena iai ni ana su enga tu atu le na po luma mai a le e le famtala atu ia lo i lau falongo i le unga na mai il famsino al famsinonga na lato o mai le unga ona ele iai se avanoa e tali Tuilaepa i tonu parliament le ala ua vatu e whamasinonga le avanoa e toe fo i eri to lua le to tonu
o iai pea se whamauninga mai le palemene, e toi whamalolo are to rua lea pe a whapea lava o tu mau pea winga so tu la fonoi. Lau sunga Tuilaepa we fasili le pupuanga o le fasili we fasili ai ele fain tali atu Vaaaoao ai o le process le tala no ai e alanga tataluan toi foi sui ono ila uolo sui maia ia I tu malo mantua fo o Tuilaepa malala le pule o fofonga ia o I tu malo I tu malo tai tati o le ai ati tau lo iai fo sunga I whaafenga inga taulangi ali I mawhai pule manu ese o lo sui mai la ua e alanga tauana o itutonu ona failo se unga ai whaafunga I lafo mai lafo atu ona pule la ia leo la fionga I le Fetalai male palemene I se mau tau ave o ngā whea tonu e anga iai o ia la tau wala le tali lava le tau whama le utanga e mawhai ai ona tuli matanga au le ufile tamai tai I le vaenga lea ai e tau e tusa male mau ale unga le tula fonu sawana o le process lana e tau ona ngai I la oeton mangalo lue male afionga le pale I le tatu Fetalai ia Tasi fo I mal parliament wa Fetalai I o lana ia le malai tai ia ma tu mai e lo fo ia se la tu famtalanga ina I mawhaina manino au fala I vaenga ia Tasi Matangofie ia o le ela se tatu toe tele ia le tatu wa ai whaare mawhau iai ono le lava ua mai le whai unga le whamasinonga e toe fo I la se te milata mai e toe usi ai le fono le parliament. a sulvalu o ke topa maza le ala wa neila stol Tasi tai ao a mata se tema a sulvalu o ke topa le atoe usu ia fo I parliament O le asa wa ai lau fionga le I Failautusi. A whai e toe fo ia tula ua a tonu e iai se whaale lenga atili o le toa file mu o le fontanga le o le a o iai I le fontanga le iau topa. I le lato e fo ia tututonu. e mawalunga o bava ai atu lau sunga Tuilaepa ona iai lau tofi tia kono pe tofi a fo I sosuani a mai ai le atua te tala mai manu to manu o le aso o Samoa o le atunu o le ainga tatou whaatalia e ale lau te talo ia ma tatou talo Samoa ina ia Manuia le tatou whainga malolo tūlai mai a wafoi leo sio siina ma le vai o sio tatou malo e mo mian fia o mali oli tangata uma e o foi I toa fionga o lo lalam papa au ia Taunu'u mamau o lo iai fo tau sao te le tatou talo whaatasi mo le aso Ia, tatu taria ia lupe o pula pe o ia upu. Ia a tu na temi talo sia. Ia fatupuina ia se tu lai mai ni tu langa lelei ia mo ia swinga o iai. Tanga I mai le famsinonga o tiu malu pe o lausunga le ana avea le tangi. O le hasi tu langa o iai le famsinonga le na I le temine. mantua fo I ma te Taunu'u mai le aso santo ai Taunu'u mai le matou whainga malanga au o man tolo mai le aso varaile ma te le I maua mai le launga I le tola ulanga mua ona tolo mai la ia le se o matou Taunu'u mai ma fu angala na matou filo ai lola ia le stofi ia le vaso lente atu nei ia so tofi aso varaile faila o molimau ia e pentou silafia na le tasi ale molimau ale tu o leo ia na Taunu'u le molimau ai sa tatalo iai ia le foi tu o tiu malu e ala liana lo ia ai no ia ma le misio ina ia awane iai se awane I faia se susu enga masai linga o le afionga tiu malu Samoa ona sa fai e tiu malu fasala launga I Australia maula to ile se tu la fono en fai na fai se fam sinonga tiu malu pecha yane na fi nau ia lo ia leo masunga leo lentu la I as a prosecutor ma malo aila e te tauana fa Taunu'u ia le court case le ala fa Taunu'u lo ia le tatou famsinonga famsinonga la le na fai ai tu la I fo ia leo o tu la I fo ia in uma ma le misio ia ele aise famsinonga e fai there's no case to answer ia ole lato fasilina na o mai ona fai mai ele o lava molimau leo wa ole molimau leo ia na Failautusi ia
wale na ua le ngafa tauli maina nisi ono lo malanga nisi fontanga pa pena foi na malanga nisi minsta lango I tulanga fa malo yo la tiu tau ave na mafua na tasi ia le tato molimau pecha yane sa fina watu foi ia le tato lo ia mali tu leo le hai o le lava ia le famsnonga tau na failo o mar fail mato molimau ia fai mai loa ia le afionga ile famasino o le atolo la ile asunga fua tala tua nafile la fai mai lana tali e fa wa ia pelo la leise famsinonga aloinga leise famsinonga ua maloloa ia timal ai fa pe famsinonga ia to fa wa le nei le so ia watu lo le asunga fua ia fai atulo le ai ia il famsinonga fai ia le fon tatu to malo wa lua la tatu malo I Lalan malo le malo ia nei Vaaaoao wa pe o lau fionga lau tsunga tonu wale fenga I marvanga le al malo le songa fua o le ua Vaaaoao le famsinonga ele tismiti famsinonga awa ana o watu ia le Vaaaoao lo nei o lo nei e tu la ia nanga ia tu lola I watala tu la mai fo ia la tolo ia to lu tu la ia tu fo I ta tolo ia ma la fionga le lo va ia le pito ia ma mai lola tu mol mau tu le pa ai umane le fai se mol mau ale al mol mau ia le mol mau ale tu tete io leise la tu mol mau ai fa nga lola no fo lola tu mol mau tongol I tu tonu le pusa le na le tu mai ai fa nga lola tu lo ia fai ia fa mtalang e umala le aso le nei o fai fa mtalanga lo ia ali tutite fai fa mtalanga tatou foi au le lo ia ma le leo ia ai fe tu fa I ma le fa msino fa sini mai taliatu ia o le la wa mai le yunga o le wa uma to ta pena atu na I mea pe ai ni si mea e mafai so swani e fa mau sali ai le pito le atu mal ia ma le pito le leo la vatulola le sforaile a umalo le to ia ni si fam talanga fo to o mai ton ona failo le ilonga ala fionga le famsino malawe lo le yunga ile asforaile atu on tua ese la sforaile nei ai laule le si asforaile lo no winga to fa ta por kala mele ila uara ile yunga le la wa umalo la ia vaenga le a ona me ia to cheu ina ia mafai ona yaini tu nga tulanga fo ile la sunga Tuilaepa ma Faafetai na Samoa e alanga tau ile I tute I ana ia fo I Faautua fa pena fo I Faautua leo ona maini a wala la tu teltonu ai e sao la to mata o tuai famsino o mau tutu menei e sao mai tau ona manumalo ti malu fa ya tu ile leo tau manumalo ia leo ile la tu tangi le fai o inala o taua tele la famtalanga ia le tapena I lato I pito o mai elua ai mo moli atu le savraile a mo moli atu le savraile ia ta tia lola ia le to moli vai asu e faisa I linga le famsino ta lauro le ola na tali ile savraile no tua o tulanga na lo ta otomail ta to famsinonga la usunga Tuilaepa mal tapua inga Samoa malo tapua le me uma so se awala ai le ai me uma e fai mai foi awele lo arku la matango fie ba ale tulanga lea Faafetai le pe u foringa mai la va mau le fai ungo sia to famsinonga lo fai ne pe a fua la I famsinonga o king fai popo ma le tulanga le na tarsanga ina loia ele ni tau falanga na fai sa mo tau falanga na fai tu fafo Faafetai lana ele fai falana apply I sitamo king fai popo ia tulanga wa tau falanga pe fa pena on met fai tu fafo ele fai tono Samoa ane foringa me ua vavela na mau fai unga o le famsinonga auto se tulanga le we o tulanga le wai le tau to soina o le memo mua wa uma ia moli mau e tau mau mai na wa moli mau ana fa pe le fa tali ni si moli mau fa solo fa pe se fulu tato moli mau lo no winga lo taimi nei fa ise unga ai uno wa mai ata to moli mau
tu ina tu foi le pito la le ai se la to moli mau o lono ngai fa lango tele le mau alo ia i le fesili matali msu su enga ia pe ia foi nisi fa msinonga na fa ia Australia po Uganda ia po New Zealand e mai ini cases e tai la lata e tai va la lata matai tutusa ia molianga ia tutusa fo ile tangi tutusa le si manga ona o mtapula na le la ilo nei la le aso Vale pe ia nisi me fo wen fain tu ina tu e Faafetai ia polo ia mai la tau nei ina i fatino o le keisa king fai popole tsa no mai ai la usunga Tuilaepa fa fonga foi samu o lo ia i lava malo si anga i lo ia lo ia i alma anga i lo ia e tatau on tapena ale leia tapenanga ia fa pena fo yo na mausali ma mautu ia nisi vaenga afa pe fina ngalo to sa ili nisi maufo tatau lana to vai maufo ale alo na malo si anga i tonu le fo i si le fia king fai popo malo ngalo lu e fo ila to ia ina ia tino mai vaenga le o le meta ua o le tu la fon ia tutusa ia so stangata mai sae masisifu tusa la to aya tau i tonu pa misinonga ia la le fina o ina o tu la fon ma ia le leita pena ngalo ia o tasi na me ia lava le leilo ia e ta pena ina ia vaenga pape ba pe langa o ele na fa u le tangi le o la usila fia le e tele o ai to inga mori mau o sila iai fa fe fele mau video sala la solo le e mori mau wai le tunu tau fa le anga matulanga fa pena e le fa nga ina ni video so ia mau video sala la solo o lo iai foi leva no ai fai lava nisi ono watu le video si te sau no mai ai ai mauti noa oni videos oni ala ata sa fai mai lava ele foi tamali mai ia fale anga ina ia tamali ia mata ma vese ina ai le tau le leia ma le tulanga maualunga o le amana ia o na inei tamali e ala le se tuainga o mea ia e mo miana avatu pea ave i la tuloia tangtanga iai ia mafai fo to mai ni se to fai ni stang ia tau fi ia tiu mali usai mai au na ilo to fai le asa sila la u fionga la tusi e mai se foi fa masino ai alu tatali atu nei e saure unga e fasauina tiu mal o lona winga o le a whaatangaina so se tangata a Vale Atua pe afa pe Manuia le la se sila ia la sunga tulanga le o le popo lenga le na o le popo lenga le na e nai te sau noa one te malamalamo o lo tiu te lea o le whaasala wino o mea moni o vaenga tala whea ngai e mawhai o na malamalama mai le atunu ma pu e mai ai ina ia la mawhai na soifua ma petupa sa o le leila usau noanga o le atunga lunga le na mo a ua la tau ia e pei fo i tā mo le vanono whaasala wai Australia stai umi tati la ngona seu silsila seu le manu e tanga i le ngan e lafo lau tala e lopo aia whainai tūlanga umai o le puipuinga lea o le ale ai se saonga le mu pe a fai e Tuilaepa ua pale tonu ia le finau le tatu finau ai o le atu lunga na o le upu palangi foi le president wa ia se fua tu se fua e mafai ai ona si ilo vai si ilo lima au ila la si sala lau ia na fa mai ai na on tame ia tua ile tutuila fai mesa te fam talanga matanga i sisi tateita ia to sa fulo to no vono wa teilo ele ba faina na ise si ave o tu la fon wa foi le na fai ina o e tau mau mleo e fin wa sa no tonu lava ile langona fa tu sitala ma fa sala lau tangata sala lau ai maisel tapo inga Samoa ai sili ai talo fai le tu maleanga Samoa le fa alo ua manunu ai le to au ina o le matua po lenga le tu la fono lea le ua sa no tonu ai ioi o le tūlanga tonu wale na la ngona whanau noa pe awha i tūla ai tatou tālia lupe pula i lau sunga Tuilaepa tatalo le tua o le ale ata o le Savarailion tua a se ata fia po se ata whanau noa e tuu i le tala whaasolo pito Samoa e tupu ai o tō walo mani a mātou whana o le a lima taita ina iai i se fo i tūla fono matangofi o ia so fina ngalo va a sau nei tau fale tonu e faise apili pe te toi tilo i se loia e se mai le loia o lo fina wina ta upu temne
mautu mo to mausali atu langa na faile pili ia pesa ili fo i se lo ia pe lava fo in tal no ia ia le leita penanga lo ia sa ili le lei ia nisi court cases sa fai mua pe na fai intia po fea ai related il mta upu matua langa mai lunga ma ai o ai a fai nai o ai le lei ai fa fea ona tapu ai fa lele ia pe ia ni se poloka fo ile le pui e tangata pe ola tu fa o tangata ia lana ia lafo e vane fo ia tu lo Samoa i lau fa anga au tatou nei lau fasalau e iai fo ia taiala e taiala ina ia tatou tala e fai upu matala tatou tele tau fai faleanga se tasi ai tatou fai fau tangata ia ma mai me mun tūlanga tonu ale na criminal libel law be yo ina tonu le ye le mafu a fai nei e fa le tonu fai unga o le ase fai unga sila ye sa mo ma le criminal libel law le ia o no le tatal no lumana ai tele tala o na nafi na fa wai nei o nei fa wai tai au le lumana ile tatal no mai le leifo in tatou fa a tataina e tatou tele mana o iai se me tupu tonu tatou atunu ele leilan tatou sa ili fina ngalo mai le tou lafo a vatu so matou vai pa vai to toa ina ia mafai ona tapu ele lei ma malu puipuia le saunga le mua lau saunoanga ma lau lafo ia na awane e fa le ngai nai se tangata soifua o mtua moni ala saunoa malo Faafetai ia tatou taloia ile nava ia to ale foringa mai le o toi umi staimi a po le fai unga o le a mai le nava ia so lau sunga va e yesi la sanga e la iai pe a tula mai o le a fa pe malo e toi apili a fa pe malo ia le vanga le e toi apili ia lau fionga ile autostusi mala tu ya se lumana i manuia o le tatou atunu'u e maua pe a fōringa mai e manu malo tiu malu i le vaenga lea. ia o se fesili tali ngata ma au te tali tonu ele lei pelo fa pe atu i lo uava ma lo mingao i le tou mamalu Samoa lo ai tau malele ia tunu e mamao o tiu malu e alala i Australia o nai te alala i Amerika lafo ye nisi tatou la ia pani ma o le languna na te tauna fua i ai o tou langona pe ua vea elo ta nofu enu ese ma awala e te sao loto ai e lafo e faa leanga se si Samoa o le tūlanga tonu na ia e le awa ia lau puata mawhai ngā ai le leit ta fata noang e mawhai ai ona toe fafangu ma toe si sila toa pe ia no fai ato tātou lau pasa lau e iai fo i o tātou ta iala e mawhai ena pui tātou ai awane a veale e sao lo tonga le ia tātou ma wala tātou te tua maua lalo ai ia se so stangata o pole ko ilona tamali ina awane ia veale ma wala tātou te ulangia ai pe mawalunga pe mawala o le tangata na pau le atua le ala tātou te pui ai i le tamali inga la ia o nei foi tamali ua faina ai a lela o efisili mai a o atu lai malo tiu ma Failautua Samoa pe o ngā whea tonu i ele sao marse Ia. Lea lau e sau noa mai a mātou nei fafo. Lea ai e ia tātou nei tu tonu o le atu nuu, ma le au tu stala, ma le au whaasala lau taipei la o le uso nei whaasala lau mai Samoa le whea ngai ma le tiole i Australia. Au nai nofo i talane o tātou. O le ase fuar tātou malo i le tangata nei tu tonu o le atu nuu o Samoa, o lo whai atu langai. a fai ona fai se lafo e a faina ai ia se fina ngalo ma le tu sai ma ta iala lau fasal lau o te tauna fai se fua i lau sunga Tuilaepa o se fafangu foi na mo tātou nei Samoa mata i tu foi la lea tamali ele a vele umina ia i tutonu mala tu sau noa ai ni sau noanga e ono a faina ai le nofo le lei ma faa matanga ai na ai le tamali anga o se fo yuto o se tu fafine ia po se ainga ia po le fo e kalesia le ai e tau solo mo ia tātou ona fau lunga o tātou tangata matapue
I lo tau mawhai e sae tu loula mwhaaleanga. E lo iai tā ua ke lo lo finangalo na e lo la mau fo na. O le tā mau, o tā tō le ainga Samoa, tā tō te ngā lue Manuia Samoa, o whēl me e Samoa, o oe lava Samoa, o au Samoa, toto tino ma anu. Fie o le natura o mea. Le mwhaintatu e se ai. Tātara noi I ma o ma I. Le saulo tonga na e whai Tuilaepa ina. Le se fie iai. Le se fie iai. Tātara nola I ma o ma I. Whawhena whai le fua tātou tangata na whai mataitai o Samoa. Matau tia upu nā tana no mai ai. Le hala le fua tātou e whai mele. Tuilaepa, ua e fesili te taun tātou o te isi ai tua e whai mese tala. Mana tua fo, au afua mai I lo tātou a ingal Faatuatua I le tua Samoa I le lua se lau fu. Se Faatulo mai man listala ia tātou tangata ma uma listala ia o ke topa lusfu malto. Le lua fu I le lua se fu. Ma wha solo mai lo le whai ngā pālo tala so iwa o aperila. O ngā luenga ia tātou whai. Sa tātou wō malo tātou tali tonunga. O le wha o ngā ina le concept. O le idea, o le bottom up, whau mai lalo e alu lunga. Wa so se whalea e whau mai lalo. O e sila fia le mea na whau e lato, na whau mai lunga I lalo. Ono leo e whitingangia Tuilaepa, o anga ia na lato whaia. Se o leo atoa e whasu malpitu leo whai o tangata o le ni whai pati, o e tau maua mai. Wa o totono le malo, ia o lo iai pu lenga I lato mtua mausali, o lo ia fo ile ia o la wia, lo ia le inei. Ia post lawyers o e whaafonga mai a leo o tau whaitu ave tua e le tau tata lo me lea o le al tatou tali na tali tuai Samoa o le tatou tali tatou whaatau langa ofo tatou sava vali I Afioanga a mata mai le mata ali pata ia maile o le tatou savalinga mua na o le whaolaola le tatou o e whai tatou road show mai a maile a mata mai na tatou mai ia maile misi atoa mai ia isi Afioanga na ona le taimina e le mausali le leina la tou sui tatou mai tatou a nofolo I malua fou ia wale ia lo nofo I nava I maunga fa o le lona lua lana le mamao ia ai hula fe mai se o mea tamaiti mea na o mea na fa Taunu'u mamao e ala na o ona le iloa la tou tangata e tau mau mai le ati tau no mai le o famta la tu upu nei ona upu sa ona ele ni upu se aya sa tatou wolo le fu ma tatou wo Tuilaepa e pu le tua me uma Marie no na fu I tatou ai pule le tua divine intervention with the human effort o lo so I fu le langi ai fai mala mta fai oi ele ma fai no talo le tua fi ai seia ai o le alu tua seia ona at so le tua pe tra fa o le ale tama lo sa le o tu lo pe o tu fi ai se ulu tunu ala le la la matua mai lo avello au le alu toli mai tunu o le mapasea o le mele fina ngalo ile tu Tuilaepa o le tu ina tu a tolo tatu Faatuatua ngalo tatu te tonu e pai le tua e fai mai au Tuilaepa fasu mal fitu la fa yo la tu suina yai o feo ye tani o le tali la na o la fili o matu na tu vasa wa mai le tua la tu vasa o Faatuatua le tua sa mo Tasi o oema tatele tau I masui a Tuilaepa ai tatu te fai se fale a ngale lei tatu te sava vale tusa male na vatau ole nei a inga Faatuatua le tua sa mo Tasi o le Faatuatua le tua e le taulana ona tatu tal no le po ina yala e taun faatino ia tatu a mionga hanga mtu le asom me fuile na o te tali tonu e Manuia tatu te nyuma amene malo Faafetai te olo il foundation o mea uma matango fie o le atua ba sa ole le te olo when we look at the ice cream cone and find the foundation tatu pe the shape o le ice cream cone tatu fau mai lalo e vai e il time pa uai I turn around at the ice cream cone e solid lalo pe apito lalo le mawalu le pito le ngotong o tu polenga le na leanga iai me tati atatu o le atua
Oe mau tangata ola e le taimi sipa i le tatu vai mea. Pe o polenga na. Io langa leo mafaya e satia lava tatu i taimi uma. Va. Lea o te tala no atu ia oe mau ta uo tangata soifua. O le atua ia, o le atua. O oe mau matato uma. O le mena lea na utara no atu ia te oe. A fai nei ai manu malo ia tiu manu le mele. Le hase toe va ai tatu iai. E toe pausi ai, mo le nofo le lei o le tatu at nu, ma ia tūlanga le lei tūlanga whapea, e o ala le tūla fono lea. Le criminal liable law lea. Aolon, o manatu foi, o te taurola na toe ave ese lola peo le winga tonu na o le tanu atu. Ave ese motu lo le criminal liable law lea. Pe a o ina tūla i mai ia le swinga i le tūla fono. Matula i mai tiu malu e man malo le mele. E le to iaila sa ngā le criminal liable law lea. Si le lole ave se lo mo le lengo le atunu. La so silfia. O tūlanga na e leta mwhai ata to i whaile mea sili, a whai e mai le criminal liberal law e le tala whiangai. Ia walanga tau fwoi tātou wa ai, ia mai se ala whionga fwoi pāle. Mia mai la to e ngafa tau li maina, ia le fwoi mtanga luenga o whamsinonga. E te tauna la tu mai tau ina. O ai a whaina, o ai e manuia, pe te leni se manuia, ai titi ni si e malaia. E tātou te wawa ai umai ai, au te loa mana ia lau whautuanga. E te tau fo ina mai si ina u whautuanga tusi. E ave fo i le whionga pāle mia male a whionga le ministao o whamsinonga. Ia uae o le malona te soifuai. O le malo me leke whai mwhata i muanga o mele lei malava. E o fo i ale au kirisiano, au mtua mana ia lau whautuanga. Tau e se mai mea. Ta tala no se 4% i le ta fo i le ngole mea. Ta tala noa i le tato atina e fo i le ngole. Miliona. Les tu lang o yeli miliona. Se o leo te pia tala noa na o e ao no o watu se Faafetai lau sunga langa na mātou wā ai atuana e taula mua i mele lei ma o le mena mātou wafo ai. Na tongi whaamata ai au whaamnianga. Wa inu le tamalea, inu tamalea ele ngata ta iafe. Ai tau walunga le fast food wafe e te sila fia le value le fast food wafe Samoa. Se lau se fulu wafe Samoa le tupelna, o le matua mato wafo i se taimetas, e le i whaia mua e ni wha lapo tutonga, ai whaia Amerika, e sa o ale tala te malo le mato nu. E mayuta, a ua te fia toa o Amalika e o laipu sali, o le matua maa losi lava le mento whaia, ua vele mata le lei le mato wa ai. Ua wha mata ngofu ina ai le mua fale, ua wha manuia ina ai a inga, ia e maise, ua loto toa ma loto tele, i tamata alo, wha malo wha ia. Ioi, ke le fitala no ina mea wa, ke le fitala no i mea na tupu la sa, ai a whai ua iai sa matou sau i le na mea, si on vi ingo le ele o matou, ioi, i ai le atua i le tūlanga le na, ia le tu e fai ma mea e populai mata o tātou tangata. mali Langa o si mea si e sa ta telelo te melo taula na ta aluai. Io e ma wari telelo te melo la kapi. Au tala ola i mena. E ta tauna o tala no iai. Io e mai e mena lei o te le popole po hatala lei un la kapi a tātou le chamo e fai. Le ai. Pai kofie, pai foi lava. Tau te tala nolo lei un la kapi. A mai le na kapi ai ale ai ta mai o fa tino manatu le na kapi o ai la ta alo mo Samoa ele mali ai a watu ata mai e fai ne o la kapi e fai le uni fai na fai ele ma fai la na o ta mai ta alo ma to e watu tupe mo tama ai fa mo le na kapi e watu tupe e o la le na kapi o la to su e tupe e su e o to foi e fa tai ta inga le nei yo ma tu ma na ia fa tai ta inga to foi mo atu no uma e sulu ia ni tama fa malo la pe no vai to matu lo matu mata i le maualunga o la to paea a tila fia e te tauno Faafetai fo ia tātou supporters len tu mai tonu malai tu mai lunga fale mai moa ia mai se fo ile songa i miti le na mala to fua siva mai e matua mata tia le vai no fa pesili ia vekas taimi le na faina a lo vai atu e sili lava tiana i efeso a waka le fonia e mai ai Manuia malo mai ai o supporters Salumalo ina ia ai foi sa e tongia tamana o siva mai lunga ina au tai ai si vaanga le va
e fau masolo ile au pati mapo ma au mai moa. Ai Tale. ai nisi tonu le malai. Fa be fenta tu mai moa ile a. Tau ina na tala le fai atu. Ele ai lo ni tangata fatino ina le melea. Tau te pati la ma fe fea. Le ai lo ni tangata fatino ina talonga. Le ai se wingo au mai moa. Manama, manino mai te tam tau. Manuia. E te le manatu la ba ata te toe tala no il mila sa utea. Ile tatan se mai se tala ile tatu miliona mo fa fonga anga la tunu. Le se tulanga o ye le miliona tatu. Ia mantua fo i lau sunga Tuilaepa na tila fia o le sunga ya la uli le male toa o ia le mista Faatuatua nel malanga. O le matu te ngalui. O le matu te ngalui tonu ole. Ia le lau matu fo i mai to titia tonu vai aso o matu malanga. Ia le fola to ngalui fo i mole. Aulo ngalui ia i tu malo Tasi. Ina i mafai o na mau popo le se fulu limo la to sui i to tonu e tau komiti o le tu malo o le fono fa vai o le tu malo e fa soa ina le miliona na vo sisi la mai le aso a Railen te atu le fonda tala ia na isi i maota ma ofisa tu to tonu le tu malo ma le tu malo e pe vo na sisi la mai ma na ia tele le tu malo o to tu malo le faile le maota ma na ia na sapali to ya fa sanga i malu tele ya sisila la ya tau ngata le na mau tai sile tu malu se la wa fetala le na fa le tele le fio o tu malo tai kasi o pongi i le vaenga le ma o le lava la u ngaso solo atu ma mata fo ina tutongi la to o lo fa tau tai a wa mantua foi e yai al tangata tai peio se polisili ia tongia so o toi malon so swani ia ma le tasi foi e pain fa ma popoina ia me tau di city ia to tolu na to e fainga luenga tu mau i le tu malo ai le tau di ai le se pulu fa le mau ala tu alauni wai le mau se alauni le fai pule ono le fai pule ia mo melo na tong e tu sai malana nga luenga fa fai pule olo no winga ua tolu masu fa o se pulu fitua ia tangata fainga luenga o le tu malo ila matanga o le pulu ke ia ai mantua fo e ia i tu fa mo fo ile mo ila tu e watu e mo le vao i tu malo e iai i latou e tapena fale aonga pe tapena le fale o leo fale komiti ia o le ngata i fale me fa pena ia o foi le atu mo awala foi a wala nga lue o vaenga na o lewa ave iai le fa mua ale malo e ave le tu malo ina ia latou fa fainga luenga ina tangata lavo i tu malo ia se si sila la matangofia o no winga e vatu tu pene e ngalu lue tono le tu malo ele ngata o le atili ai una i latou e fai fatoaga ia tototonga esi o le koko o le talo taamu ia o le laupele ia faiti ia la povi pua moa oti ia faapena i latou e fai ia alia faagota ia lelei le faiga o le alualu o le tuiga se ma me faapenga lona winga ua unaʻi uma tagata uma e fai ma le faleaʻoga e luʻi ai ma o tauina ai le poto salalau ia alo o loo lalavaoa o le alau atoa i tino le tumalo ua galulue tagata uma ina ia faatamao aigaina ai le tumalo o fea alu e tupe e tatau ana alu tonu o le tumalo le faamuamua o le tupe le avatu e ala le faafaigaloegaina o ona tagata o se talasili lana fiafia i lautuga Tuilaepa pe ona e mai moa i le aulelei o le tele o fale ae mai se foʻi le maota o lou sapali tai o i tonua ba o te musu ai se teimi e vā i le tatala no le melia e vā lor tatala no le melia fai ngofia i le Taunu'u na satia le poloketi lea langa le feu a matana u whalongo atu e le mapu le tau whaleanga le o fōringa mai e le se tūranga le lei melia leina nau nauru roto i tatala noanga vā ia au mai pea ma wha manino i le Taunu'u e le aise me o lape la pea ai le tatu poloketi lea o le winga lea i ona utu i tu i atu pea ia aua i mapu whafoanga a Samoa ma le Taunu'u atoa o le mea moni le tapena i ele tatu ainga aua ni a le se tala fia na ua e au maia le vaia le o le Taunu'u a le o moni mau uma tangata na whakolongo
uma le tupe le lua se lau afe na avatu le malo ai fa atoa le matou tu malo le tolu se lau le winga la leo lau tana no atu e muli la kapi mai si mea ai tate tala noa le io o mea uma o le io lea o le tatu ploketile o le ploketile langa faaleanga e tangata e vai lo le tatu muli mau ia iwa o tilo mtatu ina le winga tonu lea e le ona utala no atu au mai pea au peti ngā lava i le whaafonga a Samoa au ani fiu ma feu le whaalonga o ani si vaenga o le tatu ploketile mo le sila fia le atu nu whaamoni wa O la fo ta pena ia le tele o falelea taipei o warehouse fale ia e fa tau mai ai o loia pe o suo e fa tau mai sa pelu tu low ia o pa waya mo pa povi ia fa pe fo ia so se mo me o lau papa ida ia ma fai o fa tino inga luenga ia e fa tino mo oso wa matuanga lue fa tas ina ia awane ia se sioki ho ia tonu o le tatu watunu ia sa ilia tu lava e moa wale fa pa inga luenga ina ia fai penga luenga i le vao o le sami ia fa pena foi i le loto i fali a onga ma so se ati na e ai ia tato ia ma le sirola vaenga le la ta o tuai a tele ia le selselenga le ngata la mo le fonga tau ma ai wa lava i foi ia tato pusa o loa e la watu ya auto ina ia mafai pa tau watu ya auto ia tulanga o loa tote mana o mia mo le fonga tau mafa pe o la tonu na maua mai tupe fou au mai tonu sosoani ia matilian fa tupula ia le tatou sosoani le ave tu malo Manuia i foi malala fanga mafio am Manuia ai pisinisi tonu onu ia fa pena fo ila au fainga luenga maua ia tele la au fainga luenga i tu malo es pe o tu langa na ina ia le leio nga tu sale fainga nga luenga ma le fa tau ina ki fafo le vola o ta pena le leile loto i fale mole au ina tu i fafo tatou bera Faafetai pa ia ona o le tataimi avatuia le avano o ani si mea sili ona taua mo le atina e ina o le tatou atunu e le io o ia le tatanoaga vaa ma tafaasolo tuai i le faigoa le tapukalami ia pei o le tulaga maualuga ama le tulaga fiafia le iai o le tatao lelei o le sa folau o le tatou aiga o le faatuatua le tua sa mo tasi e le gata la i le ia latou tupe faalu a o le tulaga foʻi ia i tupe maua mai auā naua ua uma na tatalanoa i le tulaga ua ono 10 miliona leu faʻitiiti ai lai talafi manai ona talafiafia la lenā o fea lae mo mai tupe totogi ai ai talafi lea le tatou talanoa i tupe maua mai ono 10 miliona o faʻitiitia mai le ai talafi talu tulaʻi mai faatuatua le tua sa mo tasi e le gata la o le faalu ia le 5 miliona e ave i tumalo ai toe tasi tausaga e paʻu le ono 10 miliona le ai talafi o le ala lona vaafaamole o le uso se utotulilōaina lava le mea lea ono se 10 miliona le tuuitiitia ioe o ana fea le mea mulimuli lea seʻi faamalino mea mo le silafia le atunuu o ana fea le ono 10 miliona lea lua vai aso talu ai talu na oo mai le ono 10 miliona talu paʻu lua vai aso talu ai ono 10 miliona Faafetai pea nanu no tango send atu i lau messenger atoe vaai ai mo au information e le mainga i lalo le vaenga na o le talafiafia lenā e mo i lava e lafulafu a tama se ngongo ia le afioga i le tamaitaʻi o loo faapito augafa ai le tupe e mo i foi faapito seteni savaʻi ia ae lē polaga uma foʻi tagata ia ia faanai maʻatavita ia lae tagataga mo le taimi e moʻomia ai ua o ia la latu faapeo a'u e poto palapala ae lē tino mai le galuega e ilo le poto i le mafai faʻitiitia ai talafu o Samoa le tulaga lana tatou te oliʻoli fiafia ai matagofie o le ai la le o le tatanoaga lenei aso malia faafetai tele e fou foi le faafoga mai e le tatou atunuu ono se 10 miliona le tuuitiitia le ai talafu oka e sole oka e matautia ia la tanofo fiafia foi lenei aso ioe na tanofo fiafia foi na ta telefoni solo foi ia tauō ma faamatala i ai o le matalanoaga le mai Failautusi o le faatuatua i le atua Samoa faauau le tala la na loʻu tapuaʻi ma le agaga fiafia vaa o le tala sili nana manatua o faateʻia foʻi na ua vavaai atu a'u le ina utu'uina mai
ia te matua o maofa whaavasenga mai, mana ko tu ina tia o e tisila iai. I le vai ina mai ai le vai aso mua talu tu lai mai i le tātou painga malo, se ia o mai le lua vai aso talu ai. Wha solo mai ia o se mea winga eselena, mai tātou te whaaftai ai fo i le fionga le te mai tai minister i le fo i mtanga luenga tupe, malana mtanga luenga, o i la e te tali tonu ai, lau sunga Tuilaepa ma le whaafonga anga Samoa, o la e maua tupe i Samoa, o le tūlanga o le fua te tau. Fua te tau. A whai e 5 miliona o se mea fau e ave tu malo, ai pa u le 10 miliona. O fesa lilo ina tupe. O te rola vesili na te vesili. O fesa lilo ina tupe la aso, au lewo sau le taunga tā o soi puanga, taunga tā le pensini, le whai mai mātou taunga tā, au le sau no mai taunga fie mātou ilo Amerika, mātou iai fo New Zealand. E tolu tā lama sene New Zealand a fa liu tupe sa mo 5 tala na le fata la ma senel ma tu pensini le iai ile lita Faafetai ba sa ingi nga wa sila iai e le o to tango fi America na wa sila na e ti la ta vale e tu mu le lua se la tala o fera o iai lua se la tala America a vatu Samoa fa se la tala Samoa pole over for fa se la tala lima selau e tala fea ngai la Samoa ana me na fetu ua vave tele le fai tau o tātou tangata ma fai mai o taunga tāre se fua o leo te tala noa tu i lea tunu sili ona tele le tupe ma taunga o fie ua aare te minei Samoa ai a whafonga mai ua whavale a o to i tala le aina whapena e sili na oi ma tau ne no foi fafo e leo to tu sa le tau o so fuanga ia i ma tu fafo nei va le se me sili ona o lele o leo te sia kia tu te le fo marta mena fa mon mole la fo marta mena fa mon mole mo e o mola tata noanga o tangolo te la fo atu e weta pe ala tu mo la fo ia o tiele ia no on o tata mi o matua tumu wa u fa ina i nei information wa mai a fa fonga marta to atu nu le SMS city ono se folo miliona le faiti ma le miliona 5 miliona o fea me la atu e fa sao mai tonu tau fa leanga ma tau fa valea ma le tau fa se Tuilaepa ia so e no le tala tiri no fia na te fia ina walu lalo e tatu ai tala fu le 11 miliona ai te lo tala tiri no fia o te loa ma to te Faafetai atu to afiong o uni e fa se fulu pasene na CTI ai na silia tu ai tupen to pa mo moli mai oi ilo uki masina na ia uni le la fa se fulu pasene o lo na winga lo fam talanga afa pento mai to mo moli mai le se fulu wono miliona a to moli na mai le 5 miliona a o fast miliona ia uni masani ai lo ni po silia o le mtam tau tia mento faia ia uni remittance le fola wanga i le anga i luma i tupe to te fa muli na mai ma tupe la ele fa pe o mato ai talafu ele ni ai talafu to tongi se interest o tupe no to mo moli mai remittance e mai e mato te ai mato nei so ona la foto tala ya auto e mato te o ai ta vale sa le te tau no mato o ta vale o mato no foi ni fale sa air conditions ala to tinga ina fai o mato o ai mato manga i len cruiser mai si ta vale o mato ai lungo lau i steak mai si mea sa le tau no mato ai Faafetai le telo le oloa te mauainga ua mawhai tō moli mai awafo ele o le remittance na i tupe ai le tau lia la o ta vale o ele o whaaliuina i tupe na mea alona winga whaaliu fo ila i tupe oka ua piliona tō le momolinga mai le tau sanga o ai la tua i Samoa e tua ia o tō afionga Faafetai le tua le malosi o la tua vai malo le onsa malo tau tua ile faingofia to faiva al to alo nofa ilo tatu tunu le melena o te tali tonu ai wala nga te tau ona to palota pe ato fina ngalo ai i o tatu to fini ai sia fai mai to tele tau tua e sili atu lau tau tua ilo le tele o tangata i le te vai na fefewa tu loa ai vili atu e o ale ile cash power
e o fo ia ile credit telefoni se o wala wat te su sila ia matu mata na nana ono to wanga le mai male lofa fasa tua fa ia ia le tua ia va le ai se me sili no taua pe o tata no mo mua le nei talu mai na mata tata tua marta unanga ia Samoa se ua fia le tunu nei yo information ua mai ia Samoa le tunu e ia fia la ia o lo so longa le leile tatu fainga malo aua ni vave lape lau fa anga ma e fa pe ai sui le malo janga ia ile ai fa puina lo fia le ua mai tala fa fia no mai tatu va Faafetai tō atu lo pulou I lo fionga o e te lima mawai iai le tatu ainga yo lo fai oe mafafonga yo na te Aatusi ia e whaamaumawina le ngata le whaamaumau ia a o le anga ia tu te vai malima tamu e a wafe au mga luenga te mai tai pāle mia o le te fono fonga Fetalai mai lato uma o lo te ia le malo o le tatu ainga pia le nei avano munmuri ua talinga fia whaalonga maungo sala fai le whaafonga le atunu ia ai ona pule ta ua le taimi ia sanoina ia mo le vanga munimuli o le ta au ona Faafetai tele Tuilaepa e familia le tua e lau sunga ma le pulenga o lo iai la o tau pulenga e le ngata fo ilea o wai lava sa nga patia na tongi sau maa tu mai sau te talo mo le whainga malanga na malanga tu ai le fionga I tai fono mi ia whapea fo ia fionga I minsta langolango ia whapea fo ia le whaltua tai fono ia whapea fo ia le Fetalaiga ia te puala I ta milo ai I tou ele sa le ngata I tonu a California Gazen ia Feoaiga mai ispi Taunu'u la taifo ina I Faifeau fatanga ina o lato e kalesia tato tapo ai Faafetai fo I mo bisinisi ese Samoa pe ai fale ainga Samoa ia iai la tou na mai o lato au fa malo fa mia le tu e tu sain ma le tou sosoani tele na mafanfana ile ma tou fainga malanga le ngata I tonu o California ai Faafetai fo I le sinu'u leo Alaska e pei o sinu'u vale noa ai ese fo le tama ainga I ona fo I tamali anga ma tou fela fo I ma le Fetalaiga ya titio I o lo tau ereina ia le fo I pitonu'u e ala le tai fono e fo I le sunga I le tausi mtanga luenga ia te vita tuilimu masiona Failautua le mamalu o le nofo ia li'i mawhai pule o le fo I ai tele ia whape fo I le sau whainga mamalu I le whaalapo tonga a le Fast Support Group le satalia I mātou Samoa uma ia tele le tua o Utah ia pe untou silafia o le motu paia o le nu'u paia ma eu fo ilo na ia si o manga I le matangofie ma lo pasitoma e te tino iti e fo linga mai eva e lafu a tama se ngongo le mātou vai ai na mawhaina e whaapotoina le nu'u o Samoa le sa maliu mai ai Fetalaiga ia Tuiloma sa e lako fo ia Tuiloma whaaloalo ia whaapeafusunga I whaapengainga tele no pongi le tō sosoani ia mai tō whaamoemoe ai mai se e kalesia ia mai se fo I la o tō wapu lenga o le Fast Support Group I tonu Utah ma le loa Samoa Manuia le tua ia tatu toi whengai fo I lea ese manai o tatu po muli pona ese lo mitai ona na pei le tō pati a o latu o ese o talangona pe o savali fo I ngale I lunga le ea o pei au mato Feiloaiga ma seisi I lunga atu vani mani ia Faafetai fo ia Kalaistete whapea fo ia Wellingtone po Rua o Aukilani e ma eu lava le taupati mai o Samoa lausunga Tuilaepa ia o le Faafetai tele na Manuia le tua e tusa ma la tō foai ma la tō tausi whapea fo I le tō lau fonga fia sa tō whaula ia I mātou na pusi na kisi na whawhanga mātou langona ili mafanfana o le tua la mia tele le tua a le tātou atunuu o la fo isa mātou talam Tuilaepa o la Vale ia poto ale tautai sela na te yama le fo ili nau tele matulanga e apa pai masu ai tau au le anga tonu I lautou sisila pa mangalo pa tafea I le au tafenga ia pa mia tele le tua e tusa mlau whakonganga Samoa tātou Feilauaiga foi I lunga le ea I seisi foi tai o ena ua fuafuaina le sunga e Tuilaepa Faafetai sua a wā tātou puakalame soifua ia Faafetai va o lo mato I nei pe ma le au o le tatu o nu fai malanga atu tai au
o le anga isa o atua i nei LAX o na nga i lole South Africa o le whapea mai le sunga le whaiaonga e whaatino ina i le World Cup al Sevens ia e whai tonu o e watu sao la tatu au i nei ia mo Afrika i saute mo le whafonga anga le tatu atu te talo mai le tatu atu mo tau mawhainga alo mawhanau tala vou tamaiti vaa le na i titino ai te le fatu Samoa o le mele mai le ngang Faafetai tele i lo tatu atu ele ngana on tatu pepese ma alalanga mafifia ave se tupe tamaiti o le mea sili le na on taua au tatu pati mpo ia anga ia tu New Zealand ma Australia alo lofa i tama whanau o tatu atu o ave fua e loa ai o e Samoa ia tu nuu o lalangi tama whanau ale tatu atu ia o le tala na wa mo nei mai le matou tulangi e le tau Faafetai ale ngaruenga o le atua i o le atua tali malo io e whapena langona a matou whai atu fo i Samoa e matou te atu nei tau te ina io e mai fo i o le matou te nei tau te le o inisi me o le tau te tau mai ia i matou po whea lava o iai whapena winga manga le tangata Samoa te vana ai de Samoa ua le to e fia Samoa ia ona iele o tūlanga whapena wa ama le tā maftanga e momoli te le atu le anganga Faafetai io e tele se whale a onga ua o ina mai i lau sunga, i lau Fetalaiga ia a o anga ia o le tā maftanga i le nei vai tau ma le nei vaenga o soifanga o e soifua ia ma tātou Feolai Samoa whaafonga ia o ngā se mātau alanga ma se mātau walaau ma se tau fono ia mawhai ma whale a onga mo tātou uma mo le nei la taimi va ia fai alo si fonga malu ma le matango fie le fafonga anga Samoa ia e fai ma tate se luai i se tato e tala o le nei aso ai anga le tua le usoi fua ma le ola tate toi Feiloaiga i le nā so fou vai aso fou alo fatu ia fati ma le no falo tato e Feiloaiga i le lumanai soi fua ma i Manuia uso soifua ia so whaafonga Samoa le nei aso informative conversation. Informative conversation. A lot of information. Mana ia sole. Ta fia. Oi. Wa mita whaia e lo ta loto, lo ta mafau, lo ta nganga. Aisia. Ono se 4 miliona e tu iti ai. Ia i tā lafo le tunu. Tā la fou rau whafonga. E fou. Fase 4% siti ai ne remittance o lau tupe lafo a oe le tangata taa. Mau ma tātou o tangata taa. Le asau whaafonga. Tata peselia. Ia, vai foi mai lea. Vaaaoao le tātou por kalame. Mone nei Afiafi, usi mena whaafonga. Samoa na whaafonga mai inu mamau. O le peni na tia whaole nei uasa. E whaafia tu le wale si Fasa. Ua usa le whaafia no mawhawha. O tō mātua whape a manai whanau. Mai se o le mamalu te lele au whawhawhonga.
Ia Taunu'u mama pe awhai o nā tōna nuna. Ua sawa Afiafi no mawhawha. O tō mātua whape a manai whanau. Ai mai se ole mamalu te lele au whawhawhona. Ia Taunu'u mama pe awhai o nā tōna nuna. Si fo matangofie ia o le penina o tia fau, si fo matangofie o le fionga ia Savea ala pati, ia malfatua ia Maria ala pati Malia, ia pi o na lausi le fiai o la si fonga. Ua fai ilangi le folonga, io ale tama, io pe uma o lo so fu pe tina. Au lo ola o la pe fatunga, ia e tautua I lo topa ia ma lo to malu. A whainai whawhongwhonga mai le ma tautua fo I ma le sunga le fionga I le autustusi o le tatu ainga. Neu te le lopa lasa u whawhonganga. Ai te Faafetai I le atua ona o awano o maua. E whaanga e tia le loto ma le mawhauwhau pe a whanonu atu I tala. Ia ma le tau mawhainga sia tatu malo o lo tula I mai I le teminei. Wa so ona tawhai iai mawhauwhaunga o tala tangata. Wal tongi I lunga, tongi I lalo, wa whelava sai tala ma. Haulo o mau pea le to vai. O le fiafianga sili, ono se fulu miliona le tuu I titia o le aita lafu, o lea na o I le tasi biliona le aita lafu, alo tato o tenu. Whaftetele I lau whionga tamata I pā le mia, ia ma lau whatautainga le sā o tato o tenu. Le lava ua manino, le whawhongatu na tenu, ia toea o le tuu I tonu o le tala tupe, ma o mai tonu o le ioe, I le whawhonga le atunu. Ina ia mawhai o na manino ia whainga uma, ia a wala whawhonga anga Samoa. E o mai tato malo o tala noa I le meo le alofa. Pai mai upu, tau te tala noa lo I le alofa, ua tato tala noa I le atua. O le atua, o le alofa la vaia. A o tato tala noa la I le alofa. A o le atua, o le anganga. Ai fai mai upu. E ui ona o le atua, o le anganga. Ai na tau mawhai lava le anganga. E whai matangata, e pei o oe mao. Ia sau I le lalolangi. E whapena umala le alofa. God is love. O le atua, o le alofa la vaia. A whaila o le atua, o le anganga, ua whai matangata, e whai le tino, e whapena umala me ta o le alofa. Ala o wha. E mwhaintatu wa I le alofa feelings and emotions. E le ngata ina. Ioe. O le alofa, o le tangata. O le alofa, e whailo na tino. Nei ma se winga tatu ti tala noa I le alofa. Tatu te le whaatino ina loa. Le aila se le upule tatu tala no so iai. O le mele pe ina o e vatu e maali e lau whaalongo longo le whaiatu tali mai. Pe tala noa lo meo le tama ma le teine. Pe ngata ina le vaai e tatou le me ta o le alofa. E oi. E ngata ina le meo le tilo mai o le tama, tilo atu le teine. Tilo mai le tama, tilo atu le tina. Tilo mai le tane, tilo atu le fafine. Ioi. E te mwhaina e whai mai te alofa e te au, mwhaina o whai atu te alofa I a te oi. O whea e whaatino le mele o le alofa.
Fai fo in tatou tilo ina ua momoe le po ma malolo le tane ma le fine. Ioe, na whape fo i le whatino ina le mea o le alofa. E le o le alofa le na o le tano o le tatu tautua ma le au nanga. Not about feelings and emotions. A o le ale me ta o le alofa. Le ana sa wa Yesu. O le atua li utino tangata e papa i mai ia te oe. E ita, e ata, e fia ai, e fia inu. O le atua se laupa sene le na. O le tangata se laupa sene. O le alofa. Faatoa se laupa sene le alofa oe ma umtau. Pe a faia le tino o le alofa. Ono se fulpa sene lea. Le ala sau faatatu se alofa ala le mea le na. Pe ata sa ili le mea lea o te tala no atu. Ioe. Faafetai na ta faia le tino o le alofa. Fai le na fai atu le mea le alofa le whape tau te whaalango i tatou feelings ma emotions. Tatou te whaalango i a tatou whaaiunga ina ua sao o na whai. Na sao lona whai le whaaiunga le malo le o lo tulai mai. Ono se furu pasene tu ititia le ai talafu. Ono se furu miliona. Te leo tala noa tu se ono se furu wafe pe ono se lau. Ono se furu miliona. Au fea o mai e tupe. O le fesili tele le nā Samoa. E ta tau o na fesili iai no tatou atunu. Faafetai tele mo talafou ua au mai. E ta tau o na fai matala e mita i oe fia ia. E mita ia u fia i oe. Ta ua i o upune i o na ngana Samoa mita mimita. Mele e ser ta ua ia tia u o le melo le nā tura o le olanga. Tele i o tangata e launga e tala noa. Fai mai au e te mimita. Au e te mimita nana. O a winga o ia upu. O a winga o upu matala. Le fatoa umana ufai atu nei le upu o le alofa. Se alofa lo fai mai I love you. Honey, I love you the most. I love you more. Le ale winga o ia upu. O le ale winga o ia tala pe a ele pa i mai o tango atu. Le ale winga o lo I love you, ma lo alofa ia tiau. Hai o fai ati ati oe. O le ola la umoli. Ua tipi la umoli le po. E fia le pili. E lima se lau. E mwhaina e mai se lima se lau ia tiau. Se ifa o lai la umoli. A lefta o manea ne fai mai. I love you. Se lo alofa ia te oe. E folo tu e sau lima se lau fa mole se ito tongi e. E mou maalia. Pena o le saua o le tate. E oe. La tamu le vevela o le la. Fai mai. Te alofa te le ia te oe. Tatalo faatuatua i le atua. O awinga o ia upu. Faatoa moni ar meana. Ina wa e sau e te savali faala. Ai au mai lau faamalu te faamalu ai. Pe te alo faatau se faamalu e mo te faamalu au le tutu le la. La ina o le mfensa fale. Faatoa sao ina le upu. Eoi. Nena. Au le mele tupu ya tatu. Fia i o tatu e ave fautuanga. Ai mo musu fatino. Fia i o tatu e whaamatala ma fofonga. Ao le tua musua. E whaatino le nofa. Ai ese me ta uolofa. Ese le fōa i le tangata e telemea.
Ma le foa'i le tangata lima vai. E te le foa'i le tangata e tele mea. Aisea, langa fo'i e totoe pea na mea tele. E foa'i le telo mea, ai totoe pea le telo mea. Ai faafefea le foa'i le tina mativa. E ave uma. O mea na ia teia. Na ave uma. Na foa'i uma. Na ave uma. Ai fai mai ia le natura ia te oe mau. So le whaavale le mea. A ave uma e whaafena na ola. E whaafena fai. Le whalea ongara na le natura mo e mau tato uma. Aisea. Fai mare tuspa ia martina mativa. O mea na tutoe le tina. Na ave uma. Na ave uma. Ai fai tau fo ila ili mea fo le pe so ia ili so umfa me teo mai mau ne suau. Mori mau o matei o mareko maluka. Eoi. Fai meleisi na lilingi le fangu. Fai meleisi na sasaa. Eoi. Fai mai aleisi na tatae le fangu ala pasa. Le ale winga o tatae. Le aise mea totoi totonu. Sasaa uma. Eoi. Ai sasaa ilungo le uru e tafeifo lalo. Leo e se sengala na tatae ma le sasaa. Ma le lilingi. Aisia e tatae le aise tingi fangu uma i lalo le suau. Lilingi e tuilunga e totoe pea le mea i le murifangu. Faafefena ave uma. A le ale natura ia, le tala le natura ia te oe mau. E Vale tatou ai ave uma. Faafefena ola tatou ma ainga. Ai toe o ala le natura le ia te oe mau. Tatou faataitai i le mea e tau o lea. Ave uma i le faatuatua i le atua. Ea. Nasa sale na te atu nei. Na matou whengai e ma te tō fitu ar tatou au. Ar tatou atunu. Te loa auto. Ti ngā i o te talinga le melea. E whati ngā talinga i a tatou Samoa. Le melea na tatou alanga. A leanga le manu Samoa. Te le tui fia matamata fu i se manu Samoa. A le leile manu Samoa. Ua tumu ni malai. Ewe. A le leia siampini manu Samoa. Ua lei longa ni me feo sofi e tatou tupulanga o tama o tina o fafine o tamalo loa. Tumu e lunga o Facebook. E oti whaalau so soolo. Le tue vaia. E sea. Le natura tonu wale na. Le a oa oi tatou. Ea. Na o mea le leia mea tau te fia iai. Na o mea e fe i lafi tau te o iai. Au le isi lai tu leanga o le mea lea. Tau te whaia loni mea le lei. Ino sia tatou e tangata. Ino i o tangata ia te oe. A e whaia se mea sili ona mātango fie. E vi i aile atua silsilese. E te vaai ai. E o oa i a wō o ainga. Ao ka fe. E sere fia i loa. Fia sili. Fia. Foa i ngila e laku. E oi. Whapena whainga ona matou foa i le sa. O tupe uma na ia i matou. Ave uma. Ave uma. Aisea. Ua mai nei tamata alo o le tatou atunu. Ka fe sole. Ka lo whainga i kamiki. Whai o le laiti, tino laiti. Hei wha lima ta alo i le. E le tau te lo uma o le sevens.
It's a lot of runnings. 5 minute. You can run non-stop. Whapela tili whaia melia. Whinga tāwhila na malam na mai. Nā re paualan me poto i tātou, nā le lafo upu matala. Ai a whai tili ta mo e tu i ngā mea ia. Whinga tā ia na e malam na mai. A re whingo fie ia o na mamulu mai upu matala i o tātou ngutu. Ia. Nea lana tau mwhai mai ei e le uso ia wa ai matanuanga. Ia au tau mwhai ia, tāo fio fiatu. Aisia, pili fi whalongo ai. He leo vi inga mea ia na mātou whaia. A o le moni o le alofa. A o sia fo i mea. So le se i o tau ngā ia hei. Eo he. A o sia fo i mea. Ai leo nā o le pati ma pō. Ai, mai le paolo o le whale mata. Ea. Mea nai, e sao upo ratunu e le sili tai nei lo le tapuai. Mo a ure tangata na afu to tono le melea. Fintanu utalia le upu na. Fintaia. Lenga tatu ti tala nolo le upu na. Tau ti tala no le mafaufau. O le atu o le mafaufau o le loto i whaia ina. O le are mea tatu i whai pea whai. Whai tio. Walaia. Pei tai oe lea e te tau ina le taua mo le atunu. E le whaingofie. E le whaingofie Samoa. E le whaingofie. E sili atu rona whaingatā nei lo le tai. Nei lo le tangata tapuai. O upu ai ale atunu o upu. E le sili le tai nei lo le tapuai. Manaia. Manaia upu le whanongonongo. Ai se i e whatai tai la na whai oe ma tangata tai. O le whaiva o le mafaufau, o le whaiva o le tino. E tu i le ola, tu i le tino, tu i le mafaufau. E whaia ina lo oe, ino Samoa ia te oe. E se whaingtā. E se whaingtā sole. Ai ta whailanga mai nele tātou Taunu'u. Ai. Fia sio, fia tamā, fia tenea. Whatai tai na e alu e whai oe ma tangata tai. Aua ni whaia tātou ma tangata e laf e nofo mai le paolo, ma pati, ma pō mai le paolo. Eoi. O ta tilo i tama whanau o le atunu. And then I thought for myself. O toi ma fau i teimi o tu iro wola ia mea. Eoi. Ta ino i eipa ta toi ma fau. Iai. E le maua. Iai. So ta maro le to ma fau. Ta tom whaia. It's a competition. Ta te alu tam whaia outplay le tangata. Iai. Ia o ta maua pea. Iai. Le tūlanga i to tonu o le au o le tunu. Ta te whinau a ta alu i sawa i ta mo e yuta. Tuaina pongi sasi ta mo e yuta. Ioi, a wala ngā lua o matonu. Esa, ta te le relay ai lunga o la ta whaia onga. I teimi o au ma le coach. I o ta latu prepared whea ngai ma le coach. Ia aua ne i wawe ave sea ta ita e le coach. Esa, it's a competition. O le whinaunga o tangata ta alo. Ma whawhonga na umi e na survive i to tono le au le tunu. A o matamata la i mea ia. A o tilo i au le tunu ue o mai. E tangi le fatu. Ma le loto. E ai.
Ai finau mai lor tangata ele I yo mele ai. Tatou o uma I talonga. Ai ese tu inga ho on tatou. O lisi na alua tafao e tonu. O lisi tangata e fina woti tonu. Ai sia. Ia o ngā lona tautu lona tauti ngā morona nu morona ainga morona tunu. E tele alu lo e presente lo watunu. Si le tu. Ai. Ai. Mana ia. Mana ia o mele. Le tunu e. Tautua nā ma oe au tama whanau. Au ane ngata tātou ia pati mapo. Tautua ana ma au tau au tau tama whanau o tātou la tau nai whai ma ave fu au Samoa. I lo ai Samoa I lalangi mea moni ni mea na. Au o tātou nunga whailea. A ma whai o no mātou a mataina ni mea lea. A le aini tupe Samoa e to tongi ai au tamata alo. E arana le lei umi au atu ni te tele. Tere tupe. Le leile au fiti. Langa tele tupe tele tama o inga fiti compare tato atunu. Ewe. Te tongi le lei tamata alo malo fiti. Sia tato amio. Ele lava le se lenya le tato atunu. O lono winga. E depend fo I a tato ne e tata. E rely fo I a tato ne e tata. Ewe. O tupe ena matu o vei tamaitia neso sa. There's nothing. Nothing. Nothing at all. Ewe. But at least something. That we gave away mo tatu tama whanau. O le challenge foi leo te challenging Atua I Australia, ma New Zealand, ma Amerika. Mo ne avanoa. O ini se tula I mai. E fai se tupe mo tamata alo le tatu atunu. E to e afe ma fai le tatu yuni la kapi. Ono tongi le lei tamata alo o le tatu. Ne fo fai la kapi e tamaitai. A leo tatu loa, o le nā tura o leo langa lea te soifua ma uwala, ma uwolai, o tupe mea uma. Wa uma taimi ia, sa ta alu ai e ta alo mo le atunu. Ta oto ia nami o toi loto nu. O taimi nei, o le catalyst lea, o lea le catalyst, mane. O le tupe na te whaata avaleina le langi I le taimi nei. E le mawhai la re ta maiti o re tatou atunu. Ona maintain le mea lea, o le oilunga I finals. O le ta alo I finals, pe a. E uma mai, e le se tupe. Te lo ta maitia, u fai ainga. E Faafetai lana sauta maititi le ua nofo nei Amerika, mo le lua vai aso umatu Amerika o I South Africa, pe e alu e le silu maa sina atoa. Le se tupe maua. Pe a fai o le nā le wha moe. Ai Faafetai la ta maititi ma le tene la e o I ngā luenga. Ia e whaavaiteni. Ia e. A e tilo la I ngā luenga tamaitina, ma ngā luenga tamaitina ta alo e ave le fua le atunu, te lele te senga. E valu I tu la tamaitina whainga luenga. O tamaiti ia e ta alo. I te ase fulu ma le lua, po le lua se fulu I tu la isia. Mentally and physically. E moe le poe le leile moe, e atu I kole ninga, e atu le mafofau, e o te ngia le whaia onga. A tele mai tala a le atunu, le a le mea whea ngai marato. E ta ele tama martene la e alu I ngā luenga whawaiteni. O mātu langa teimi whaatapula aina whai whatoanga mare o whai ai. O ma. As wharaile, tali lan siaki, te lele tupe maua. Ai ata mai tia.
o te tele ni koni ka late mani tupe le tatou atunuu o to tongi e tamaitia. A o na tatou tu i fesilia e le whaingofie le ngaruenga. O le afeta lala le na matu a vei tamaitia. So le pea o se furu sene. But at least something that we gave away for them. A o le tala lea mo le tatou atunuu. Le atunuu e. A lo lofa i tama whanau ia le atunuu. Awane i turi nei whapea na ia e. Alo lofa i tamta aloi. A tilo le leia i leo langa o tamaitia, whai a onga mai latu o lo malanga. Awara tala tatu, amu ia latu o lo whai malanga atu. Amu ia whawhewhea. Whawhewhea na tau whaiditala amu ia. E leo sau i nei as a tourist. E sau i nei o le tangata e whinau. E oi. Si tama i taimia e uma koleni tai au, koleni le Afiafi. E ai fo i ele sa o loto le ai. E ai e fua ma le mea na len sau. E mission me uma. E mission le moe, mission le ala, e o le ai o le missiona me uma. E whatapulaa me uma. E whatapulaa le fia. Ai sili la onu whaingata. Ai whai ina. O ni le pola sa. Wa uma mai talonga. E le ima fau wina. Ai longa na tau se si mafu. O no famo tilo i tamaiti. Yoi, wa pupula to ai. Ana manu malota maiti i le latu talonga manisila. Ai whaia ina mai le final. E te le swinga le pola sa. Awa ua tupu alo whaia. Yoi, le se fia. Le se fia isa. E mai le tapua inga Samoa. Ua ne manatu malangona. E ne iai. Ne i le atunu. Ua le tau lau o le wha moe. Yoi. O mafau wa peso le ka Fetalaiga. Fetalaiga pa peso tatali i le nofo i. O hala ngona e o ia. Saulo o tali e nofo e ne la ngona. E ma la ngona isa. E ma le tapua inga a Samoa. Le la wo atu Samoa. La watu tupe. La fo tupe. Matu atu ave tupe. O le ale tali e tamaiti e tali e le anga le leio le atunu. Mena na fatu ele au tatu te fai so o le una. Ele sili le tai nai lo le tapua. Sao, e sao upu. E sao pe tatu fua tau te tofulo i te tonu. Le sao lo. Tau te tofulo i te tonu mea. Ona le sao lo la i le. Oi. Ale mea na. O ta nofo a mata. E o nai eli fai a onga na o mai ele au. Langona na matamuli. E matamuli isa. Mau e pe na matu manu malo se itali atu le anga le leio o Samoa. Ia ole na. Se tasi sia fa manatu. Tatoro no nofo New Zealand, tatoro no nofo Australia, tatoro. Umana avele matu tusi i le kapeneta. Ta oto ai. Ole ale matu tusi. Ta tala mai se app mo tato. E fai atu ai le anga le leio Samoa i fafu. Ta diaspora. Le whapena fo le langona i le mea lea. E le mawhaina si itia mawarunga awa le tato watunu. Pe ale ai le tupe whata vale ai mea umanei. E wanea awa isi atunu lai le lei tam whai totongi ma whai totongi le lei te latu tam taaru sili atu nailo. Esia, wa uma taimi o matou. Wa uma taimi o matou na matou woea.
e sa ili le malo, ile malosi. E le io e sa ili a mea to tongi matou e matou e ave, le misiona le fafleai. Na matou ile malosi, na matou mau le mafofau, le tino ma le anganga. Pau nā le mea na matou oi. A se upo le mau ai o tupe tausi ai ainga. Le se mea. Ai le mawhaila na fuaina taimi o matou. I taimi le nei. E le fuaina whapena. Ta lia le taimi o matou. Awa le taimi o suinga o mea. O tatu le vai taimi o suinga. O suinga. O suinga. E le mawhaina toe a mai le taimi o au. Taimi o matou. E fua i ai le taimi le nei. O le taimi le nei, ua ta tauna ave ni tupe i tamaiti. Aisea. I ole nau whamdalatu. E le tutusa taimi koleni, e le tutusa taimi li tu, i ole ola maritino, e le tutusa tamaiti lai wa e ngā luenga whawai taimi. E vala sini. E umale valu tu la tau apu ai, man, alu moe file mu. Tamaitia. Wha i ole koleni, tu i le tino, e o tengia mea le tae au uli, o tengia na Afiafi. A ore tau apu manea. Au ana, ore vai le supervisor po fetu ai. E le o tengia se longa office. Tamaitia. E oke mai ale tae au pe ale. Te le langona, o ele te le i o i ele mele. A leo te tala no atu ia te oe. No o se e se vai. So, alo lofa le tatou atu no. I tama whanau a Samoa. E whapena se langona, e tutu atu i o au tafa, ina i a whailea, maro lofa i tama whanau o le tatou atu no. Mana tuara au o le tatou atu no, e fo i le vai e alu tai au. E o le tatou au tai au, e o sa o atua i nei i LA, a ngā ilo i Afrika i saute, yo ina po le World Cup e pe sa o au, Fasa o mai au sisi, a o ina o le anga i ele au o le tatou atu i le asoa tai au, me whafonga, umana peselea, e o le o watu tatou temi. Ya, usimena whafonga. Italiana, Manuia Fiaita, or Ulepa, where Emalia, tell the oas, set up
If I must sit down, si fonga matanga o fie ia o le au foi pese na aritama mai palauli tama weno ia e pe o na whafonga ia i le tatou atunuu ia i le vaenga o le tautua ma le au nanga au si mai le whafonga o a tatou telefone i mai Samoa. Pasala fatul si ufongo tai au fou mai pia ma na tamua le nei fo i tula. Inga nga fa le yol mlai va le fangali i. O mai a fa lau le malai se e ai va le. O matai ona fa lau le au pa ma treso so ole pa waya o lo pui pui ai. O fa le fa tali pa se ma ofisa mo company va le lo mna mia lava no fa ia nga nga fa le. Ele mo tino tonu le taimi talai le malai. Le na sa no le fiongal minister company va le Samoa Airways le tinu uen so o yalo. Ina o tato fesilingia ya afianga o ainga tua oi. Mai le manongi kalasini. Ma le pa o va lele. Ana ia ta ua le foul ma le ma le fangali. O le aungol fa mo le malo e mo le manuia o tangata uma. Ana fa pe le se ma le va le ko se ma le va le tau fa. Ato le se na tiang te. Ya fa la pio le ko tan sana o ye ye ta pu tu nai. Tu langa wa e nga mo sa mo Atua. O nga po mo tangata lu o fangali ko la tu. Tu langa o ye. Le tu fo ile o tanga ia il minister o nga fa malpule nga wafu mamala va lele. Yo nga olo a forfeitiva ai fa monianga o ainga matangato le tu malo ai mai sei fangali. O ka yo sa fa nga nga po o ka fangali luma ka vai Faafetai sa security cleaning cleaners o ka sa ia maka o le ina po taxis ma me va pe ai o pa ia no uma da ko makala ina ele nga ka mo da le ga ya o kele ya maka na ko unit o ia le no mas no mai ko kuida ma mo foi maka po le fangali kele yo sing ka pui pungi o le closing of fangali bang ko na fai uma ya pa de papel na ka kai mo ka au fa ko ia ya na u ko fia ko fa wala ko unit sia nga fa ke ni nga mo ka kuida ya maka ka se mai sa vai no mo foi ngai ya ngai ka e o Peita ina ngia fo i le parlemene. Le tatalo le faipule le tu malo vai maunga Tasi. Le fionga sula mana ia tau ili tuivasa. E to e tatala le malai va le fangali i mo le manuia o tangata o lona i tu malo. Tata wo fo i le fionga i le pule nuu ia po le suyo le malo i le nuu. Le fionga salu mo leni. Ma ia sa no le asanga i le teiminei mo lona nuu. Ele ia ina al mato ia ko ngal malo. Tawon fa yo so mato mana. Dia pa ya. Ngalo ni al mato Failautusi ni mato la ngona te to e fa ke mai en fa ya de ya ni na ngona man se pina ngalo fa de fa na ko fa dia ma fu angala na de mato ya le to no mato ya mato te ve es fa mtala no sta fa ngai malo Lo fa nga solo i lava ngā luenga fa le leo le pāl mlai va lele i le taiminei.
Langona si ufongo le li e kia te tifanga ya KJ Apa po Kennedy James Fitzgerald Apa. I le tai au le so ilungo le Teopolensia. O KJ Apa le fai ma Aji Andrews i lungo o le sci-fi teen show Riverdale. E te whaafonga mai ai i lungo le ala leo le Teopolensia. O tu awa no ai fo i le au whaalongolongo e lafo mai ai ni fe autus tu sia poni fe sili. O ta ua te mai te ipule le ofisa fo tu Samoa Gloria Takasawa. O KJ Apa o le ailunga o le iwa ono te simaltasi le Star FM i le 10 minute e te ai le valu. Le awhai es whatalnoanga ma le fionga mapsua Corey Kyle. Le Magic valu iwa te simale lima, iwa valu te simaltasi, whapena fo ilunga o le talofa whamo, valu te simale lima, iwa tasi te simale lima, iwa te simale iwa male malo FM, i le tasi o lima te simal tolu. O KJ Apo se alo Samoan soifuani New Zealand, o lo la wiloa le Riverdale TV show, e la uloa le vaenga lima i lungo le Netflix. O se li i New Zealand e actor, pese, fatu pese, ia masa ia maua fo i whailonga ia Afiafi le Satan Award, MTV Movie and TV Awards, le Two People's Choice Award, ma le Teen Choice Awards. O KJ Apa wa lua lima tau sangol soifua po Kennedy James, e ngoa li don tua aya tupai Kennedy Apa. E iai ona so tanga le nuu o mua taa manu suatia, na suafa matai mai eilon tama, ia mai sa ta arola kapi fo i le alii, a o le ilo o atu i Hollywood. Malau loilo na ingoe por kalame pe o le Jimmy Kimmel Live Tonight Show with Jimmy Fallon male The Ellen Show. O ta uele li o ia o le Samoa ai whainga tāna i loa a wai pa e pa e mamumulo na laulu. O lona tamala matai Samoa e te leo na fōlinga Samoa na i loa New Zealand. A wā o lona lava si o manga i lona ainga o le wha Samoa lama. Ai e langona fo i lona matamuli. Ona e le tele so na taimi i lona i tū Samoa talu. O le tele o lona taimi o lo i whafo. Ai nisi o tala. O tu e whamanino mai nei e le whamsinonga māwalunga le tūto o tasi ai lava o whaai unga whai. Ale pale mene o Samoa. Pe tai o atangia fo il whai unga le whamsinonga sa ta tau lava o na tuu le awanoa e le pale mene i le to lua na whaasala e whai aini ala whamatalanga e tūsai ma le alo tu lafona tu mau. E peo na ngia mai le whai unga o le mta upulea na o ai le whamsinonga i le whaamalolo ai se ia se taimi o whai pule to lua le HRPP. I lona taitai malana Failautusi Tuilaepa sa ilele malia le ngaoi malala le pule rimoni a yafi. Pei tai ufa le au ngaina a matatu i lea so le nei whaai unga al whaamsinonga le whaai unga al palemene whaasala se ia se aso whai pule o lo whaasala. Ai, ua ta ua le whaai unga. E ono mana o mia ona tuetanga i le palemene pe atusa i le whainga wana whaasalanga i o ngā atusa ma le whaavae. Ai o le mta uputu tasi la vaia le nā ma le whaitali a le palemene. Pei tai a matatu i le aso le nei whaai unga i le se tula fono o whaalavelawe ai whai pule po le tu talo sanga ile faaua wina o la tofinga fai pule. Ai o se fina ngalo faalia leo le fionga le taitai o le tuanga ai Tuilaepa sa ilele malie le ngaoi. Faatau le faai unga wa maua. Astara fia o maua o te oto le unga. Ya, faatati esiai le fai unga fai el palmen. Ya, ma to e fo yo tuai e tono o le mot. O te mumoliel fa malo il famsim sili e fa per foi o no so famsino il fai una da otto nei. Ya, ele foi se mata la tele faia. Na al Paolo meo le di inga le tua on kawan amil Faafetai le tua on oi unga whapene tātou te whaia e mai se le unga o te oto mai whamisnonga oi unga lava mai le tua la lava foi le whaitau ese o nei ma le nei vaenga ia ona o matou tu te lava lea e le momolinga o mene o mau wha a ngai e lo tātou malo e no tūlai mai a le whaitau ese le upu e Masani ai Samoa
e o ngā mea tupu e mawai fo i mapauponga le lei. Lea fo i la le tūlanga na whaponga iai ia le nei fo i whai unga ua whaia ia ma le taunu'u whaia le palemene. Ma le taunu'u ua taunu'u iai le whai unga le whamasinonga. O le tausi. Pe ana le whaia le whai unga le al palemene. Na Manuia le manu ele nei fo i tausanga ia ni manatu whapene. Pe ana le whaia fo i la ele maitai palemia ia ma le Fetalaiga ma le laitu sei unga whapea. E ono whailawa e sesi fo i whenga malo i lumana. Le taua lea o le whatino le teimil nei. E mawhaiai on whapea se tāwhi. Ia, tātou te whatea ia i nuu le ainga. Ia ni manatu whaalia man tautonunga. O lea ua tūlai mai le whamasinonga. Ia ma patino le lato whaiunga. Le mta upu le o whaitau masina talo na whaamalolo mai ai le palemene, mo se taimi le tu maule i tu tangi e au noa, mani whaamanuianga e Afiafi mo la tutongi ele i maua. Na si ufongol tai au fau mai Samoa mana tamua, Manuia taulmangol ne yaso. Ia, leo ua whaafongar tatu o Taunu'u malongo maua, Samoa uma i so se tafa. Ia, o tatu talafou e pei o na tu whaatasia, Vaaaoao, ia matu ina atu i o tō maota malawa, i laura wanga ngana e tamaitai i tu stala sinia, ne whionga i a leilua amesene tanielu, pio lene matala noa i le amatanga o le tautua manaunanga, i le lautou whaafonga non si ufonga, ia matala fou e pei o na tu uina mai. Tala fia, tala whaale fia, ia matala siri o na le fia, ia i mea o lo o na tūla i mai i lo tātou atu Taunu'u, ia i mea swinga le lei, ia a o lo lātou lea tiute o lātou lea whaiva, e le mwhai o na nofo le longo pui li ina o lo tātou atu Taunu'u, ia a wā ia tūlanga whapea, mo lo nofo sila fia. I le tūlanga o tātou whasalonga o lo iai le vaenga fo i le tau o le life insurance, ia po le vaenga tau o le first financial security, FFS life insurance. O le mea manino Samoa o le mea o te tau o na whai i tātou uma, o lo iai, o lo whape o isi a inga tai toru, life insurance, tai lua. A o le mea te tau o na whai, wa o le mea manino, e le o toi tutusa le lalolangi i o na pōnei. E o fo ia tātou Samoa, e lo o iai le tāwilinga o le lalolangi, e te tau o no tātou mata i tuina, e te tau on tātou feosofi e te tonu tātou te tāwivili whaatasi e te tāwilinga lea, ai le te tau on tātou tutu ma mata au tāwili le lalolangi. Ai tia, o le teimi atau te toe tofo o te tonu, ia ua tuai tātou, ai le leilo tātou oso i te tonu malama, o le le mea ta o le life insurance. Te le foi mawhawhaunga tātou iai o Samoa lawa ia e teu i ona ainga lana oa. Te foi nā mawhawhaunga, e teu i o a o in whaid whaarawa i e o mai o la o mai nei, a tupu i o le taimi le mea tāua. Tātou te waai le taimi mana na whaata amirisanga e fua i ai le ola o oe mao. Awane i o tātou tutu ai ta amilo le taimi. Life insurance, first financial security life insurance o le mea o te tau o na e tilo i ai. O lana main product o ta ua o le IUL e po le Index Universal Life. Index Universal Life. O le lana pei o lana o lo tau o na tau on e iai te tonu i vanga ta ua o le living benefits o lana winga o mea e ono e fesoasoani ia te oe mau a o e maua
le soifua o maua le ola. O lona winga o le tamau ainga o le tupe o le itu tonu na e mawhai o na e amaia wha no ngā tupe. E mawhai na loan mai ai i le tupe a whape te fia se vanga o itu tonu te mana o i se 5 furuafe, 5 afe, 5 se lau po le alava. E mawhai o na e nonoina mai i le vaenga le uta o le living benefits. Ai le mawhai o na e whape te toi to tongia le loan. E tau lava o le loan ai le whape e turi oe pe te tutongia i le no ngā tupe whet. O le unique le na o le fo i tue ngā life insurance i le vava ai le tatou nu. E mwhai o na whao ngā le living benefits au soi fua. Maula whapena for the cash value e pe whai na whao o teimi o no ngā tupe wha mai teimi e whao ngā mo wha lawe wha vo sei. Winga te pi o small loans i ai tatou e masani wha tupe mtūrang whapena wa wharamira whafose i ei maliu, i ei le aso whanau po le alama to i ngā te loa entitled ai tātou i le metau o le cash value po to i ngā wharamira talawhia ngai martinea no ngā tupe ia whaia ma le mauti noa. Wala au i le telefoni, iwa fitu tasi tolu o tolu, wha fitu tolu lua. E ma whai foi la o na whai ei le policy a le tangata o lo o Afia i ngā senga se tūmau, ma na tua fo i Samoa. E iai o le vāngara lea e fua lau life insurance i lo health. Le ngate o lo matua i tausanga, o le matua lavo tausanga, so se life insurance lave whapena e ai tausanga o le ale matua, o le taumutaha fo i nā. O le titi, e fresh blood, ia ngai kuki e te sirafia o te loa le winga, tamitira iti, e pi e taungofia tu le titi, e o in whaasolo i matua, ma o ni whaamai, o tu inga turanga whapena. Ai le leile wala au telefoni pe o na uta ua, fesili mo le fionga i am ta wha, ratami, fatilua, i le telefoni, iwa fitu tasi. Tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Mo se fisosoani e tali atu i au fesili mo o mia ia pe a whapea e te fia manino malama tonu i le vaenga lea o le life insurance lea uta ua o le first financial security. Ia, le na mo tatou e le pasia e fai test, fai latu blood test, e inga e watua fo ma i le fale. Te le alu i se fale mai pe te alu i se mea, e watua i latu fu i e vanga i e fai a latu, tui le toto ma tu nang whapena, ia e fai mai lau physical le fale, ia o na fua le iai o le talia o tatou, male le talia, ai a tatou o lo i le vanga ta ua, o le final expense, ia po le final expenses, ia e mawhaila o inala qualify e so stangata. Pe le mai, e qualify umalawa i le vaena lea ua ta ua o le final expense, ia e mo tatou i maua i mai tu mau. Lona winga o ila i le category lea, e qualify umalawa i ai tatou, po ai lava, ia e o no o tatou i le vaenga lea, ai le leilava, lo wala au di telefoni pe o na o tuina atu i ate oe, o le iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua, fesili, ia lainga, ia mata a wha, ratami, fatilua. Ia mo le sirafia atili, mo le loa atili, ia o lea vaenga, o le tautua, ma le au nanga, ia a ilato. Ua tele isi mea ua mai atu teimi sa matu tapena ia matu sailinga mo tatou malava, mo foi le hava noa. Mo tatou umana fisosoani whaatauina o le matu pepa, foi le ata ua le raffle, make a sheet, raffle, pi fai whapena. E mo moli te le atu le anganga Faafetai, a whaina e loa e oena e talia la matu whatala ulatu la matu pepa le nā. Ia e iedita mai ta ilea i oe alosio, puava al fosio mai i fea foi, au se talia, whatau atola na pepa atoa. Tolu se lau fitu lima, ma numera peitai, ia le nana matamata mai, i oe le fiti se laki e tatou, i o voi se award ngai Texas, ia si eli i o sa tutongi me foi lana pepa atoa, tele i latou, i oe mai fafo out of state, ia ma le international
New Zealand ma Australia o la tona to tongi mai pe fa mo lea yo e fa malu watu na sa to mai mo mai de se ingor ta to rulu yo e ya na lava na watu uma lava i lunga me uma ya fa malu watu wale yo watu de tufa ya tato au le nganga faafetai faia uma sui o le matu fa la putonga ma le tione e mo moli te le toile nganga faafetai ya te o e sa mo le tunu pele ia ona o loutou naunau e mai soutou sao ia lea lana faatino le asosā lea na tenei ea na lafo ai le taʻiafe tālai tamataalo uma o ai lana involve ai le mea tatou uma Samoa ia oe faatino e matou le tuuina atu i tama o tupe a o tatou uma lava na tatou lagolago ma galulue ia faatino ina le vaega lea o lea a o sia vaega seʻi maua se fesoasoani ina i alo ma fanau o le tatou atunuu me lea faiaʻo masui o le tatou o le auaunaga nei moli atu le agaga faafetai ae te silafia o e Samoa o lea la ua mai na announce ai i le asosā ma le astronaʻi le tenei e toe o'o mai nei le tona me lela toe o le regular schedule o le seventh side the world 2023 schedule o lela toe taunuu mai ia masina o February i nei o tatou laufanua i Amerika nei lona uiga o le masina nei le la uma se o ke topa November, December, Januari, Februari 5 more months toe lima masina i toe o mai nei le taʻamisaga lea o le toʻafitu lea toe o mai foʻi nei le tatou tamafana e pe ona ufaaogāina le upu o le culture ona uiga o le aganuu o le culture lea matou ma le matou asosi leʻi nei ma le leitio le te talanoa atu ai o le matou culture o le matou aganuu o le fesoasoani i le au o le atunuu fesoasoani faafefea tausaga muamua na matou foaʻia le taʻilua afe io e langa sa o matou sa host o tupe uma na maua i le pō le tausaga leu te talanoa atu le lua o sa taʻilua afe io e montupu pe taʻilua afe se lau montupu ia teutusi e tama ona sa maua le matou tupe mai le raffle lava lea ia ma siva sa moa i le pō le nā na fai ai ma mea uma na faateutusi uma na faateutusi uma ma wai le tino i tupe lua afe montupu lua afe se lau montupu a le tamata alo to tasi e au fia uma ai le au whaingaluenga e o coaches o le au le management o le au officials po mai i le au na launga tasia uma lava le fo ila na uto sila iai i le aso sana i po le aso sa ia o le matou culture na e whaawau o le ngā luenga whaawau aua ia e tama whanau. Au tausanga fo ile ia New Zealand ma Australia whaafonga mai. A whai atu le au ara tatou atinu i o tō lau whanua malau ele ele. Au ani toe mau mawina se tatou tupe e toe lafo ai i le uni lakapi. Aisea, o tangata i tu tonu o loo lea alamlama anga i le mea saui. O tangata i tu tonu o le uni lakapi. La tu te sa ilia tupe mo le uni lakapi. Anyway. E ai lato awala o lato o tangata ua nalana to tofi to tonu o le uni lakapi e Samoa. O lato e sa ilia awala. Sponsors, ia pesu e tupe, po ato i ngā tupe, ia e fanda ai le ofisa, ia matau maua se tupe whaonga ai tamata alo. Ai leo le whamoe mai tamata alo, a watu iai o lato a inga tupe, ai toe a mai e male tala le tusi, o tupe umana e te tau o nā luatu i tonu o le uni lakapi. That's a no-no. Ia tia umalo mawhauwhau. E ai. O tangata ua i tonu o le ofisa lea, o lātou e sa ilia sponsors, sa ilia funds o ato i ngā me mawatuai, ia po ato i ngā, o le lātou ngā luenga ni nai whai. It's a non-profit organization. Tau o na tilo totoa, i ni whai totoa e mawatuai ni grants, o ani mea, whatino i nai le ofisa lea. E le whamoe moe na ofisa lea. A le whai atu le tala. E le eise winga o le Lakapisa moa po le rugby union.
Ai le ai tangata ta'alo e whaatino mea ia. Ai mawhaina toi watu tamata alo. Po taito lua tamata alo. Po ai ni tangata ai. E no nofo le ofisa lea. Pe anga vaa, pe le anga vaa. E mwhaina o oina. Ai leo le no nofo i tonu nā mata wha moe. E o mai tamata alo ta alo. Io e. Ma toe alo lo fatu e io la tō ainga. Ai wha moe a watu tupe ia. Ne ai. E le wha pena ina ona whai. O mai ia tunu une i fafo. O mai ia tunu une i tō te tilo iai. E le whapenaina. E le whapenaina o nau mai tamata alo le tu. E le tutusa fo i tamata alo le tatu atu. Tamata alo atu te tele nei. E sao. Lea o te whai atu. Sao i te tonu. O le mea. Le ai ma se tupe ano ta maua i le taimi o ta alo teita. Ai te tele complain. Aisa. Ese taimi. Taimi le nā ia wau. Ma mātou le mātou fo inga tupuranga. Taimi le nei. E le o tue whapena le ta milonga o le lalolangi. Le masinu whai atu. Oso vai lua tātou te tonu o le ta milosanga o le lalolangi lea. Ai aua tātou te tutu. Ai ta milo le lalolangi. E oso i eito tonu tātou ta milo o le ta milonga lea. Whai ngō fie ai o no tātou malamalama. Whai ngō fie ai o no tātou manino. I ta milosanga o le lalolangi ma mea oro tūla i maile te mnei. Ai aua to e mai to ngā mawhauwhaunga ia. O leo mai o tamata alo. A su e tupe whafonei a watu i tamata alo e whamoe o watu tamata alo to e a watu tupe i Samoa. Le ai. Se i sini le moe lea. Lea utara no atu a o iais i o e whawhonfua mai nisi o le tatu at nuu. Mali lia le malo o lo tūla i mani te minei. O lea uti tala no atu i le mea na tu i ailo wola. I have a dislocated shoulder, even now. Ele mwhaingo, ia se maa pe tongi se mea. Anyway, ai whesa woin mea na. E sau i mea ia. Tu i ai le ola, tu i ai fia, for 10 years. Le te tau la ona nofo. Ai, te tau ona a mata mea atu se mea ia mātou i nei. Tilo i ai sa mo umai le lalolangi. Whai se whainga i au tama whanau ia. Anyway. Fai se whainga i au ta alo tato e sao o le passion nea tamatiti i o e whai ma tumutumunga i whai ma representative o se atunu. So se tamaiti so sa ta alo e whapena wha New Zealand. O le ma whauwhaunga tumutumu leo so se matua i o lana tama le All Blacks. Whapena wha ia Samoa. Eisa, e o tumutumunga ta tia le popularity. I le tue ta whai le mena o le popularity ai tau te tilo. I le tamao a inga ma le tau le leia o le ingoa Samoa i le lalolangi. Faafetai. Mai tamiti Samoa le le ta alo ai le ta alo ia New Zealand. La me te tue whaiti oi. Na e alu tamiti Samoa i le me maua ila na tupe. E le tue whapena, e le tue mwhainto e toso mai le teimi o ma mātou tupurang e whaia i le teimi le nei. O le teimi le nei, e matua sili ese, lona ese senga, ma teimi fo i o mātou, ma isi tua atu o au, ma luma mai o au, vala i sini. Ia mari lia tatu i naka pisa mo pe a whanongonongo mena porka lape. Lea o whai atu sa o lava. Aua ni utoi whamoe o tau. E toi a watu i nei, se tino i tupe. E a watu i nei, se tino i tupe, e a watu e tamata alo, mo le yungi laka pia tato watinu. Le nā leo tala no sa atu, na a watu sa o ai lungo, le nā ua i lungo, le ea ma donga o penga te wha ilangi, la matu, e lese tufanga tupe. Le foi ufa winga se to tele o tangata sau winga au mai tara tau fa leanga ile peichan matu ale au nanga nei tele io me o tala tau fa leanga au mai ale te fa mtalatu e le se mato tufanga tupe po so mato fie loa po so mato le o ta fa mtalatu
nofo le po le aso sa matotoa le vaai tamaiti o lea. O lalo lava. Sia ta titilo atu. Ai te loa le mea mali e. Ai te mata i le video na mata. Ele I uma le lalo. Ai te vaai atu isi tamaiti. Ua a matan talai te utusi. Ma fai tau le note, ma fai tau le tupe le na vatutonu. Aisia, langa foi na mai ele tala ale a toa lo tupe. Toi fai loa mai manu o le matu te iai o. Aisia, se langa tele foi tala fe ave ai. Mo tele o popole la itala. Ai matu te popole i tamaiti ia. Eoi, matu te popole i tamaiti ia. Ua umane la o toi tilo le big screen. Na e loa lai, nau e lunga le YouTube. E moane le mea, toi alua tu lalo. Pau le nao le teimina e tau wa ai aini fōringa fia o tamaiti. Aisia, hey, from Samoa. $1,000 US, that's a lot of money for them. It's a lot. Eoi. Le afeta la America pe no fai atu. Even that 1,000 for one kid, it's nothing. Compare le soifua maleola tui. I nei pau nei mea. A o ai le tau le ai. Te le sao o lau manu Samoa. I le tamau a inga o le atunu. Faafetai inga o le meo le ioe. Pena e te le sao o lau au taalo. Mo le atunu o Samoa. No winga la na o tala. Eoi. O fai atu no o lau mea telele na fai le pole sa. Mata I tamaiti ia. Tilo I ai. Ua tupu. O le tele o taimi o lalo. Ai ana manu malo le pole sa. Yo tu inga tamaiti ai e. Ke le, a lot of energies. A lot of energy. Ki vai aku kalangua ku I tala no atu I. Awa le tupun mena le pole sa. A fui lai o mata muli wa nela ngona. Nela, pau ala si ala to mea, pungo wa ilalo. Pungo wa ilalo. O ma fau wa ilalo whanau tamasole. Ka fio lai pe anga le leifa pengi la ka pia la whanau pio. Ka miki ai o ora ko inga mea. Fatupu langona, fatupu alofa. Aina pa ia tu loa le teu tusile I le lima. A sui a toa ina le morale o le mea. Eoi. Sui a toa ina. E tilo I ai. Eoi. Te le suinga. Mentally. Sia. Tu I tala tangata le whaia ina. Leo o le final. Whaia ina le semi-final. Whaia ina mai le work le afoi. I le Commonwealth. Whaia ina mai. Eoi. E le mau tala o whaia. E ale winga le lau tala. Na pa I au le teu tusi le lima. Ta tala ma le teu tusi. Whai tau ma le nautu na watu I tonu. O te vai atu roa. O whai tau pe fia. Pe sa o e afeta la le mena watu. Toa e wa ai elo I nare suinga o fōringa. E orna. Le nale atu nu e. E tāua. E tāua si mesia. Na o tāua fo I le tāua le foai. E ese le foai ar tangata tele mea. E tele langa foai. Aisea, langa e totoe pea le tele o mea. A le foai ar tangata le tele mea. Hea le nā. E whai mai ar tuspa I ar foai ar whawhine mativa. O nai toe pene ana totoe I a te ia. Foai uma. Foai uma. Ia, Samoa ele atu nu e. E toe a ngai a whapena. Le tala. A whawhongwho mai tatu uni la ka pi Samoa. Aua e te ita I lau tala. Langa na o mata I le tusi na tau au maia. Na tali ai la tau na hostinga lea po. Ua mātou su e tupe I nei. Mau mātou whaangaina tupe I nei. Ai le te tau o na abatu tupe ia I Samoa ati na e ai.
Io lea lau fai atu. Io ese senga o taimi. Ese la latou na faia me le taimi na pea whape o le tauwa ailena. Mai le lua o e o ma le taimi nei. Tangata le tau talatu. Sa tu I le melea. Even a penny, I didn't even touch it. Even a penny. E o se pene, se sene. E le I pa I ai le lima o Tuilaepa, Faafetai, Lio, Sua. Never did. I to telo. So o inei Amerika. So o I California. Whale ngai o tangata. A o tangata lolotu. O tangata I lo leia. Lea o no fotu lungo le tio. O e sila mai o e lea na e matua I tui matu le to I lo patua. Ia leo fai atu. Ia o fai atu ia te oe. E o I se pene whapea e tasi pe lua. E le I pa I e le tumu o le lima. E oe, atu na ufai tau atu pe le teimi o sailinga. E le mori maure au teu tupe. E se le teu tupe, e se Failautusi. E le pa I le lima wau I se tupe. Ai ua uto wo matua fasioti lo wanganga. O le ale oti o lo wanganga. Ua uto fa leanga u ile lalulangi. Ai o tama ilai. Ale vatu le tala. Au tu tam fai. Au le mai mau le energy. E mai mau le energy. Yo e fa Samoa ngoi se tasi o mai tai. O le mai mau le energy. E alu vale ai fu e fa le ngai fu le sanga tape fa le ngai au. E alu e lafo so tupe e feso son. Ai le feso son I tamatia. Lafo se tupe Samoa. E feso son I le remittance. Ale tato nu. E o le alu valea. E fa valea tu inga mafufonga na. La lo pa o mo fa le ngai. Na lo pa o mo ro alu fe mai ai o matupe. O ai ana ai ale memalo. Fa fe fento o ai ana ai ale tupe siliva e o ai ala moni pepa. So ia tu tele ma fofau. Ai ia se tonga oi sole. Ai ia se tonga oi. Ai to o fa le anga fa pea. Yo le malili o tele o te atulunga I. Ai langa o I le tele na mata mai I latu e fai au mo latu fili. O te whamangalo ia te oi eisia e tumu tangata I le lofa. Au whai atu te whamangalo? Na. E vai. O le mea o le tau whaleanga. E feola e fo I lau whanau. E whai mau latu vaisu le me tau o le tau whaleanga. E whai mau latu vaisu le me tau. O le tau whawalea. O le loto leanga. E feola e fo I a latu whanau. O le mea tu te whaia. E whai fo I a latu whanau. E o le nā. So ia. A whai wa o whaia se melelei. Fia. Mena e mati. O to sesi e na te sisi au. Te musu whai aua. O le mea o whaia. Mea umana ta ua. Mea umane nā tātou. Mea whaatino uma tātou. A lea o te whai atu, o te Faafetai a lea Taunu'u. Na lango I le matusa I li ngā tupe. Leo tō whaafongfonga mai. O le tupe na maua. Less expenses. E le whape whai e matu le tupe su e mani tupe. Ai matu o matu to e no mai se me se tupe. E whai expenses on mele. Le ai. O le tupe expenses, the total we gave out to the boys. E malama. E manino le mele.
Ai te loa. E solo mua I tangata sole. O lo ainga. O wo. Best friends. Na latu contaminatinga tangata latu te leiloa. Apa le winga na le mea. E te alu contaminate le mafofau le sangata. Na te awa faifua le langata ta mafili na te leiloa. Se iwanga nā le tangata na te roa ua ita I a te au. Na te whaalea ngā le mafofau le tangata na te leiloa. Na te ia le u whaavale valea tu e mane nā tangata. O lo sa valea tu siali ile nale. Siali ile nale. O lo ta maalo atua I le nale. O lo ta tautala, tautala le mea ngaui. Eoi. Ia. Ale ala sautou sirisila Samoa. Ile mea na whai I tamaiti na whai le porasa. Ea. Ia na. Ai tu te lore me mari. E a watu foi tu peleanga le leita mati. I turn around foi fai mai sole. Tu uisi vaenga mautou. Ai ave na le afetala ita mati. Ka fio lai sole. Nai me tele sau e te alu I le teu tupe. Ma e sau te tala noa. Le e se senga la mea e tau community. O le community le matu te ngā rurua te mine. E iei tu tonu upu e lua e tala no so o iai. O lea. Accountability. Transparency. E le peila le community e pe o isi whala putonga. E to a whā tangata e lo tea tupe. Pe to a ono tangata e lo tea tupe. Ai whalango tangata ia. I le community of Samoa e o mai support mea. Ai no transparency. O le se sengala na mea ia. E se mamau. Ma le mea le whai mato. O temi uma, transparency talo le tupe. Mana malama tangata uma. E le whape ora community ngā lulua masu e tupe. Ai au mai only the board members. Ia po le core members o la tau le nā. E la tau te holdinga le power. O me umane. E le whape nā mātou community. Samoa e. A whape te whafonfonga mai. E te alu support me e masina tō oi le fua maisi mea. E le whape nā la le mātou whalaputonga. Transparency mea umalava. A whapea toa lima se furu tangata I tutonu. Toa se lau tangata I tutonu. E transparency mea uma ia malama lama le toa se lau. But the bottom line. Sole. Kanga ka uma ia. O hau tangata tinga inga le i tutonu le mea lea. O hau tangata sili o na tinga ina aisia. I lead by example. O te tai ia whai mawhata I ta inga I le community lea. Anyway. Ia, pena whai atu. Na ona o whai atu whapea. Ai o te le popole I lau tau whaaleanga o lo whai. E se ale tala ave matango fie me uma. Ai tangi mai mas tau whaaleanga lea. E li mai mas tau. Asa ili atu tanga tau whaaleanga. Sa lo lotu whatasi. Sa wo e masani tala no mai tala no atu. Tangata sili o wo ma paanga. O le fua o le niu. E pa u tonu ai lona tafu e. E pa u I fo lava le niu le popo. A pa u o le popo uli. E pa u e toi tupu I fo lava. E toi tupu e lava I lalo o le niu. E le pa u I a tupu e lumo le fale o le si ainga. Le winga na tala. O le filio oe ma le filio au. E au tafa lava o taua. O au tafa o tatou e ei le fili o tatou. E le sau le isi tangata mamau e le ilo tatou fai ta ua mau latou fili. Ioi. Ia ore nā. Leo watu tatou teni. Ua lava ua whetau I fu I mara tatou teni.
o iai nisi mea tāua e lelei ona whaailoa le taimile nei. Iai ni mea tāua te tau ona whaasilasilanga ia lena. Ia, te manatua e tatu au te tofitu e malanga e se tai au. Malanga e se tai au ia manatua sieli i palauli ia mapali i lea olo o iai pe i nei o le nau e runga i uta i le teminei au i nei le ai i le nei atunu telo Amerika ia alolo fane po le asia la tu sa ili ngā tupe whailunga ina alolo fane. E se Amerika e se New Zealand, e se talo New Zealand, e se talo Amerika. E alolo fane ia ina ia mori tatu au ia pamania le tua pe awhai malangatu i le asoa tai au. Te taluane ia mo alo mwhanau o Samoa ia tue tamwhai a ua lape le tamwhai ngai le atunu nei whai se ai i le World Cup o le anga ia tue mo le vai asa fau ia e lau sunga le whai aonga ia ma le mamalu le whainga malanga ia Manuia le tamwhainga Manuia po le alaba le results e maua mai le nawa iaso ia le nasa mo tātou fia whatasi tātou talia me tula mai i nei alo ma whanau o le tātou atunu au ar fia i le manu malo ino i le whaia ina tātou loa manu malo tātou loa fo i whaia ina ia tātou pese ia ona taliu mai lola ia lea ia whaia tu laanga muli o tautua mane au nanga usi mera whafa. Samoa ase I fai o sa tala I le tio kuma ale ti apolo tau whaleana Wa oto fesu sui le whaapolo tuki malo tuai Wa oto tafuina o le afi o ke wai E sa o ai o le turisi Samoa O oile na fatu fa poli o lala oa O oile na foki ulu I povi Ma oile na foki mai fea La utelea O le fatu tua ilea tua Samoa ua Tasi Toa Vale au tanto fia mai le langi Ba ai le fatu sato to ua tupu lau E se I a toa malea au ne toiola Ba ai ane puka ne samasio nai unga Na ai le mutia talulo na Vaaaoao Ba ai le fatu sato to ua tupu lau I se I a toa malea o ne toiola Oto faleanga le pale mia o safapito Oto faleanga la au ale palitoa Oto faleanga minisita filifilia Oto faleanga ole malo o Samoa Oto loto ua pala Oto leilo atua o le tua E te tanta tala mai fualava E ilo atu lava yoto loto o le leanga O le fatu tua i le atua Samoa
Samoa ua Tasi o toa male au tanto fia mai le lani ba ai le fatu sa toto ua tupu lau lau e se I a toa male a o ne toiola ba ai ane puka ne samasio nai uma na ai le mutia talulo na faa mawalunga ba ai e fatu sa toto ua tupu lau lau e se I a toa malea o ne toiola Aeleia fia Iesu le langi na e tu mai na poro ai e tatou whea no whani o tatou Samoa o Tasi tia I le whekita mai o mea na asa tani whatoto Samoa o Tasi o tatou tofi mai le langi halu mau si tai le sao whapito sa tai tai tia I le roto na I ai ba ai se lumana o le fatutu ai le atua Samoa ua Tasi o toa male au tanto fia mai le lani ba ai le fatu sa toto ua tupu lau lau I se I a toa male a o ne toiola ba ai ane puka ne samasio nai uma na ai le mutia talulo na faa mawalunga ba ai le fatu sa toto ua tupu lau lau I se I a toa malea o ne toiola I se I a toa malea o ne toiola I se I a toa malea o ne toiola mo le whafonfonga a le tatu o Taunu'u. O leo ua watu tatu teimi ua lua sumali minute te aile tu la e se fulu. Ia lana winga ele o toi tele se teimi ia o la u tautua mana o nanga ia wala whafonga anga Samoa I le nevaenga o le Afiafi. E ei me taua tatu tilo ai le mele o le whavae ma le foundation. Whavae le pi whapalangi o le foundation. O le whavae o tatou. E lea o ngā le si na o matamatai no nei whaonga ina I le mero le cone. Le cone, le ice cream cone. E tango la le li ipe ia mai le cone whatu mai le tūlanga o le cone. Le cone e asu le askurimi. Whatu ala I lunga le ice cream. Le cone. O le miti pi e miti le... E whapea la le tala... O le tele ao tatou. O le foundation nea. E lalo o le tū o le ice cream cone nea. O le foundation nea kua kele. O le whamoe moe. Tango la to le liu le cone pe a umana ave se la skulimi. O le mea na mo mia. O le turn around o le cone upside down. Pito I lalo. O na tū le leia I le cone ina. O le cone, pito lo lalo mele so le suri mi fa pito lalo. E tū le leia ina le cone. Tanga fa tū le mele pito. E le tū. Ai fai mele le tala le fo itangata professor. O le tele o tato. O le foundation e o lai. Le ice cream cone. Mea nai malu e lue e fa pele to tele o tato. Le anga le foundation. Le anga le fa vai. Ai fai mai la le professor lea. E o I mea neo fai ngā malo. E whapena e malu e lue e sea. Le anga le foundation. Nuu o ainga o mea uma e lea e o le individual.
e fai mai ta malo lea. O le tele o tatou. E fascino o tatou le ice cream cone, o le shape le na, o le foundation o tatou. E o i tangata keusiano. O ina e sa o le tala lea. E shaky le foundation keusiano o tatou. Nau na tatou tau langi o tatou tangata keusiano. Ai loi i le foundation o tatou. O le ice cream cone. Isa. Fea ngai lo tatou mpupunga. Shaky lo tatou. E fea ngai lo tatou mfafitauli. Ia na. Pawale me fai. Tau te popoto e fai me fai fai mai sole. Se o tu te fai ale me le fai mai altu spaia. Awale loa le lima tau me fai lima ngavale. Awale loa me lima le lima me fai le sinema. Le ata mamai o tatu e whamatala tu spaia. Fea ngai lo tatu mwhawhitaulia. Sheki lo. Ewe. Ngā tete lo mtato. Ea. Ma lue lo mtato ina. O Kid Foundation. Why? Fasino lo tatu le ice cream cone na. Aure tatu popoto i whamatala la langi mono. E te ata i da utala le whai atu. No forma ma fau o e le te whawhonfonga mai. Na ilo ele le moni o le tala le o te tala noa tua i ate wai. Ele lei ma whana mea uma i taimi o le ola. Ai heo o loi na sātia le soifua ma le ola ma o mai taimi e le lava i le on sai ai tato. Meana. Le mea tulou. Nga saunge ia ai ka lafu aku. Fia mea le lenga whai aku iai. Se vai le mele whai mai. O ai o tato e maua i melea. E maua o mai lava tato. Tatu te o onga le natura mele o te tala noa so o te whatinga talinga tu ati oe. Nei lo le sa o mele tu po o ai le fia kersiano ma o io i mea. A ele whatino ina le melo le fifia. E po longa i te palau vale whafia i le mafofau. Upuleanga uma le mafofau e sau le mafofau. E lenga ngana mai. A o le mafofau o matua o ti whasolo atoa. E sea. Mea lea. O le foundation e o tato. O lea ice cream cone. Nā. Tau te tau tūli e whai mai tu spaia. Whai mai tu spaia. E o ane ilo ele. Ai ke ikalo i asione. Ka ingo e. Fia ka mangi nga sau. Le ale i kokongia le se lau le afe ka langa sau kokongi. Nā la le mea ufai. Le uai le pū. Fa ai loi le lalolangi le mea whai le lima kau makau. O feo kau ko ia mea. Sa o pese se. E nā. To a te e o aia o ina te whawhongwhonga mai. Tele o tatou. Ice cream cone. Le foundation. Tatou. Whalea onga lea. Whalea onga le mo tatou. Te fifia. E tele lo whala level ai ngoro tō rua. Sole. Whai so o whala level ko ainga sone. He vei se hase ang whala level mako inga. Se hase ki ngā whala mako inga ne fi. Le natura leo te tala noa tuai. Leo te tala noa tuai. Le mwhainta tō ese ma mea ia. O mea moni leo te tala noa te oe. He manam namalo tō rua. Ai se iso so o fo ilan whala level matu ainga. Hala misoli.
La umangi kau sanga ri o fai fala lave ko ki feo ki fa fiari ko ki uma feo ki ro ainga ri. Hey, te pe fai fala lave so on ma ro ainga. Ai sia, nanga o tupe me uma. Ice cream cone, the foundation. Ana ala fale onga mo tato. Ni liu le ice cream cone nea. Fa pito i lalo. E nofo e mausali. E a mata tu i lalo. Ua tu fa pele ice cream cone. Mausali le foundation. Tau te o i lunga wa tasi tato. Ai. So se urunga li ia. Ia te me vevesi ai. Ia e vevesi au meo ainga. Never pena. Al falea onga le motato. Li liu le konea. Fa mausali le foundation. Fa tonu fo lau a tatu whanau fai tatu. Ma falea onga ia tatu whanau. A o ia ia tatu whanau le meo le ono sa ia o leita. A o ia ia tatu whanau le meo le alofa i ainga. A o ia tatu whanau. O le nature o le tangata Samoa. E lea ese ma le ola fai whalave lave. Ia. Ai fai mai ari falea onga mo tatou le natura o le aso. Li liu le cone, le ice cream cone. Fa pito i lalo le me asu i ele askurimi. Fa pito i lalo le, fa pito i lunga. Na mausalilo i nā le foundation o tatou. Po o a matangi a e whelue ina tatou. E leto e malu e lue. Mau le foundation. E leto e malu e lue. Ai. Ai. O le futu fai atua au. O fili. O fai ma fili o istangata. Ewe. Tau te malama lo le natura sa mo ne o langa le tatu te o lai. Ewe. E le ai se taimi te le ita ai. Natura lea. E le tau te feita umalapa. Le fe au le nā le atua le nsau au mai ia tato. O lea. E le mawhaina malama le fe au le atua. Pe ana nofo mai le atua nunga le langi. Pe o fea le mea as a spirit. E le mawhaina malama le fe au le atua ia te oe mau. Pe ana o mai le taminei. E le o mai e ala ia Yesu. Fe au nana sau wha malama. O le atua e pei o oe mau. E tangi, e ita. E tatu malama nei mea ia. Se whai ngo fien tatu malama. Whawhita uri whea ngai ma tatu i aso uma o le ola. E pō ane le aso sore, ai. Hea. An vang muna muli o lau tautua. Se lo ua lofa i le malo o lo tūra i mai i te minei. E tusa pe lau te leiloa. They don't have to know me. They don't. They don't have to. A o le vaenga lea o lo tautua ma o nanga. O lo ua lofa la i tato malo. E le tu uaila unga ruenga. Tu watu. E o tafa. Ma lor ngā rulue. O upu masani. O lalo e mawai malo. Masani ai. Tala noa so o ai. Pau asimea. Fatino.
Toe pau ale mea o le foundation a toa leo tato. O le whatinonga. O uma upu maa nei upu. Nei se upu ele i o iei i le maa lo o lo tūna meriti nei. Se laupa sene le whalongo. Toe tasia se au ngani lea au ngani atuai. Whatino loa. Nā u whatino. A o le upu e tutu atu pea. Faaaoao, ma faaaoao pea. O a mea e faaaoao. Ngā rua whatino. Ai. Ai pau fo ile nā le mea. E nofo file mu ai le tuangai. Ai whai mai ale natura. O se tuangai file mu. O se malo oti foi. A le fe au le natura. O le tuangai taulanga langa. O se malo e ola ma fau tu le mai. Ana melen tupu le malo taruai. Ua le ai se tuangai o mai ala tau pretend o la tau o le tuangai. Ah, le au tatu moni mawina. Ua ola o la tau o le pule. Ua le iloa le limit o mea uma. Ada winga la ko ingai tuangai. Eoi. Ya, pena tu inga tau e tau e tatu na tu ingai tuangai. O le pretend mai desi pito o le tuangai no nofo mai desi pito. E pi fōringa pe se scrimmage. Dengan ngana o lakapi. E mai fai mai desi kala mo desi au na nofo e train ele au mo i le desi pito. Pi fa pena ai. O le ala le men tatu ai ai. Na na fōringa o le tuangai. But they are still under the same umbrella. O le ale umbrella. Hero PP. E whātanga whaaforinga mai fui o upu matala. A o lea i lalo le tuangai, fake tuangai lea. E lalo le umbrella. O le hero PP. O te whaamu ia la i malo le tula i matimni. Lea la o iei le me tau o le real i tuangai. Eoi. Take advantage na si mea sia. E le tatau na tatu feita i le tuangai malatu. Eoi. O le natura i o mea, tatu feita. So le langa o tatu e ma fau e emotions e feelings. A o le tangata ta mai fa le atua. O le tuangai mo i lea. O la tu lu i ma challenges e mai. E fausia e le foundation e ice cream cone. Ia aua ni i tu tatu le ice cream cone. Turn around. Tu u lalo le tua ma forfola. Fina ulo i mea ia la watu e le tuangai lea. E malo losi ai le tatou malo. Ma fatu mawina le malo o lo tula mai temne. Ma losi da vanga ia sa iai i le majority o le vanga hero pipina iai. Ma fa o ngai le si vanga fai mai tuangai. E fake. O manatu umai au mai me se. Esia, langa foi leila lo uma o ta ina iai. O le mea na tupu le mea o le fake le tuangai lea. Na tu mala e melola ia lea. E lalo le umbrella na te pū lea Samoa Atua. O le whapenala te mine. Ne o tūla i atu le mea le opposition, the real opposition. Nā tu te whina wina le malo o tūne mai. O le manuia fo i le nā. O le tātou malo o tūla mai. O le ara manuia. Faafetai wa iai the real opposition. E mawai. Ma ia tautu mau lau tau decision making. Fina wina le fina watu le tuangai. Manuia tele lau fionga tamatai palemia, le sui palemia, le mamalu o li im tamatai o le kapeneta. Ia, li im tamatai faipule. E se ia o lau telenga o le palemene, lau fionga le Fetalaiga, ma le sui Fetalaiga, fionga le teifono, li im tamatai faipule. Ia, masui uma lima suma Tasi, lima suma fa, leo lima suma fa. Manuia tele, lau tau no fo inga le malo o lo tu le mai te minei, Faatuatua lautu, le tamatai palemia, ia maua le loto tele, sa vali ma le toa o le loto.
maua whaiunga lelei, o le moni fo'ina o le alofa ia te oe. Manuia, Samoa, tātou tue whiroa i se taimi o mōmua, i tātou programa Masani, ua taua o le mapu mai i whale nei, ia petelo tāwao mali petelo, ia masangala, ia ma le tātou programa muli le aso atai au, o le o taua, o le afu le ngor tātou programa le atai au. O le tautaia e ngā ruenga i tiute mawhaiva, ia whia ngai marifionga ia taura papa, aftiti, ia masina i le aso atai au. Mora temi nei, sa mora tu, ia o te whaatu ia te oe, o whea ua le tautamari e la unga ngana i lau whaafonga, ia o te whaamaruru atu. Matua whaitama oe, le tātou wawhia ngai, sa mora tu oe, o te alofa tele mo oe, ia manuia le nei aso mane afi, o le au tu ua le tātou maftanga i le nei aso, i se pese o te whaatu ai ia te oe. Usimina whaafonga. Tino o tumasila lope mo se avanoa se Afiafi se no foa matasa asa abetalia la tato maana Tauiani isene atu ufua manela fulafua Ona o fai atu ai leo ulangona fai na ta o alofana Ma ai e yo Fofogaina te ena o la mona i le po sola E ui ina motu fa a pei o se pole moni e so ye polonga Soma ia punga mawhauwhaunga ia mo se tali tutusa Ai whaatai se I la fua tau le Afiafi Ai ta whaahe sangai Aululo na muilo ufatu e liu le pope o fetu kupula Ona o fai atu ai leo ulangona fai mata o alofana Namuilo ufatu eliu le pope o fetu kupula Ona o fai atu ai leo ulangona fai ngata o alofana O alofana O alofana Goodbye, my Feleni, ole o tea, folau le basa, le ali pulei meleke, ne ingalo mai Samoa, siuta. Ai mana tua mai pea leau pasese Oh, I never will forget you
Samoa ene i malo atu.